Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Marso 15, tuiga 2024. Thank God it's Friday! Sa gihapon, inimo lang rin mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita. Anay Kagawan or City Councilor Plaridel Nava nagpanawagan sa mga supporter nga suportahan ang mga trenya sa masunod nga eleksyon. Ini kasunod man sa aton sini nga mga kabombo sang mga spekulasyon nga magabuka na ang grupo nanday Congresswoman Jam Baronda, Mayor Jerry Treñas, kag Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Canzon. Ang impormasyon nga aton sini nga nabaton banwais that nga ang Vice Mayor kag ang mga konsihal magaupod iya sa kay Mayor Jerry Treñas. No, ang masplit lamang dire amo ang kongresista sa kabangdanan kuno iya banwa may kantanan ini sa nakaligad sini nga barangay and SK elections kay ginapayag diri karon sang kampo sa mga trenyas nga nag-organisa kuno si Congresswoman Jam Baronda sang mga ipakontra sa mga kandidato sang administrasyon. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero on the other hand, sa aton sini nga mga kasimanwa, ang kampo naman kuno iya sang mga trenyas or ang kampo ni Mayor Jerry Treñas amo kuno ang nag-initiate sang pag-split up sang grupo. O sinuayhan ang ang makabig nato naghimo sang first move sa pagbuka na sang grupo nga Triple J. Jam Baronda, Jerry Treñas, kag Jeffrey Canzon. Ang City Hall o ang mga opisyales karon iya sa Iloilo City, sa siyudad sa Iloilo, may announcement, no? May iga-anunsyar sini iya nga hapon. Ano ay hanini? Standby kamo dira sa aton sini nga mga kabombo kay tutukan naton ini banwa ang paghulag karon sa political landscape man sa bahin sa siyudad sa Iloilo. Sa pihak nga bahin, Barotac Nuevo liwat nga nagkampiyon sa football sa Iloilo Schools Sports Council Meet 2024. Sa dugang pangabatalupang doon nga mga balita, iligal nga droga sa syudad sa Iloilo hindi makaalarma, suno pa sa alkalde. Kag kaso ni Andrada sa pasisiti makabig nga case close, suno pa sa kapulisan. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Sa mga kabombo naton tutok kamo diri kag magbantay gid kay man nagahilapit na lang ang adlaw sa pagsugod sa aton sini nga big time nga pa-promo ang Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Kung sa din 7 million pesos in total prizes nationwide ang iga panagdag. Hindi lamang isa, hindi dua, kundi tatlo ka pamagi agad nga ikaw ang makaangkon sang kay gayunan nga magadaog sang mga dalagko nga papremyo. Una nga pamaagi sa studio draw kada adlaw Lunes tubto Biyernes, tatlo ka mga studio winners ang magadaog sang cash prize nga 500 pesos kag gift pack nga balor 500 pesos man. Subot silingon ang studio draw winner naton sa nga makadaog sang kabugusan sini iya nga 1,000 ka pesos. May 24 oras lamang ang tagsa sini ka mga tagdaog nga mag-claim sa ila sini nga premyo kung ini ang malawagan. Ikaduha, barangay activation kay kada Sabado dalunta sa barangay ang kasadyahan kag papremyo sa aton siniya nga barangay draw kung sa diin napulo ang mga daog sang tag-1,000 ka pesos ka cash, 1,000 pesos cash ihatag na yun ini
Magluwas sina mayara pa sa 500 pesos kabalor sang gift pack. Baw, kada Sabado may napulo kita nga mga daog sang tag 1.5 kabilugan. May cash prize pagin nga nagahulat sa mga winners sa aton iya nga mga pahampang. Ang dugang sini nga mga papremyo kag ikatatlo nga pamaagi agud ikaw nga magdaog. Inyo sinibantayan sa banayon naton nga pagpalayag diri sa Bombohanay sa udto pagkatapos sa mga nagapauna kag dalakuan naman nga mga balita kaupod sa Bombo News Center. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Marso 15, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines. Si Pangulong Marcos tumaas ang satisfaction rating ayon sa isang survey. Ang National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict all set na sa pagkapatupad ng Amnesty Proclamation ng Pangulo. Ito namang China, nilinaw na hindi raw nila inaangkin ang West Philippine Sea. Suspension order naman sa ilang National Food Authority officials, binawi na ng Office of the Ombudsman. Samantala, ito namang farm gate price ng palay tumaas. Sa ating international isabangan, dahil ang Chinese company na bumuo ng TikTok application, tiniyak na gagawin ng lahat para hindi ito tuluyang iban kasunod ng panukalas na ipagbawal ito sa Estados Unidos. At sa ating balitang pampalakasan, ito namang sports na lawn bowl dito sa Pilipinas. Lalong umuunlad kasunod dyan na nakapag-uwi ng maraming padalo nga ang Pinoy athlete mula sa International Championship. Live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kabombo at ka-Star Nation, abay tumaas nga ang bilang ng mga Pinoy na nagtitiwala pa rin sa pamumuno nitong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay batay pa rin yan sa naging resulta ng isinagawang survey ng Social Weather Station. At batay nga sa naging datos, 3 puntos ang itinaas ng satisfaction rating ng punong ehekutibo na umabot yan sa positive 47 noong nakaraang taon. Ito ay mas mataas naman sa naging satisfactory rating ng Pangulo nga noong Setyembre ng 2023 naman. Dahil dito ay nananatili pa rin ito sa good na net satisfaction rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakakuha ng mataas na satisfaction rating ang Pangulo sa Balance Luzon na kung nakakuha ito ng positive 52 o katumbas yan ng rating na very good. Sinundan naman ito ng Visayas na nakakuha nga ang Pangulong Marcos Jr. ng very good satisfaction rating na mayroong positive 51.
Pinakamataas naman na nakuhang satisfaction rating ng Pangulong Marcos Jr. dito nga sa Balance Luzon, habang tumaas rin ng 8 puntos ang rating ni Marcos dito sa Metro Manila kung ikukumpara yan sa naging rating nito noong Setyembre ng nakaraang taon sa parehong rehiyon. Pinakababa naman ang satisfaction rating na nakuha ng punong ehekutibo sa Mindanao, na mabot lamang sa 38 o positive 38 o good lamang. Tinaas na rin o tumaas rin sa mga rural areas ang net satisfaction ratings nito na nasa very good, positive 56 o mas mataas ng 12 na points kumpara yan noong buwan ng Setyembre ng nakalipas na taon. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, isinakatuparan nga ang 4th quarter 2023 SWS survey mula December 8 hanggang December 11 ng nakaraang taon. Ito ay sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa 1,200 adult respondent sa buong bansa. Samantala, inihig naman ng pamunuan ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict ang kanilang kahandaan sa pagpapatupad ng Amnesty Proclamation ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Partikular na rito ang pagbibigay ng amnestiya sa mga dating miyembro ng komunistang grupo dito sa Pilipinas. Ginawa ni National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. matapos ang naging unanimous concurrence ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Kabilang naman sa naturang proclamation number ay ang itong proclamation number 403, 404, 405 at maging proclamation number 406. Ayon kay Undersecretary Torres, mapapabilis ang tunay na pagkamit sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa kung tuluyan na mabubuksan ang daan tungo sa reconciliation ng mga dating rebelde. Pinasalamatan rin ng opisyal sa mga senador at kongresista dahil sa kanilang suporta na sa adhikain niya ni Pangulong Marcos Jr. Ito ay magdudulot rin ng pangmatagalang kapayapaan sa bansa tungo yan sa isang bagong Pilipinas sa ilalim ng Marcos Administration. Oras 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, mga kabombo at ka-Star Nation, kaugnay pa rin yan ang balitang amnestia na bibigay nga ng Pangulong Marcos, suportado ng Armed Forces of the Philippines. Ito namang pagbibigay ng naturang amnestia sa mga dating miyembro nga yan ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Ito ay matapos na ipasa ng Senado ang isang resolusyon na naggagawad nga ng naturang amnestiya sa dating mga miyembro nitong mga komunistang teroristang grupo na nagbalik loob naman dito sa ating pamahalaan. Ayon sa hukbong sandatahan ng Pilipinas, ito ay maituturing na tagumpay para sa mga Pilipino sapagkat makapagbibigay daan ito para tuluyan ng mawakasan itong ang insurhensya dito sa buong bansa. At bukod dito mga kabombo at ka-Star Nation, dito ay ipinunto rin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na itong paggawad nga ng tinatawag na amnestiya dito sa mga dating rebelde ay makatutulong rin na mas lalo pang mapahina ang puwersa naman nitong mga grupo ng New People's Army, lalo na't kasalukuyan na silang nakaranas ngayon ng tinatawag na leadership vacuum matapos nga ang sunod-sunod na pagkakaneutralisa ng mga pinuno at maging ng mga miyembro nito matapos sa pakikipagsagupaan nito sa mga tropa ng mga militar dito sa iba't ibang lugar sa bansa. Samantala kaugnay nito ay naniniwala rin itong Sandatahang Lakas ng Pilipinas na malapit ng matuldukan itong anumang tangkang paghihikayat ng naturang mga rebelde dahil yan sa kanilang ipinatutupad na Retooled Community Support Program para laban nga dito sa mga pagpapakalat sa mali at mapanlinlang na ideolohiya ng naturang mga rebelde. Inihiyag naman ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated na dapat isaalang-alang ng Department of Agriculture ang mga pagbabago sa alokasyon ng budget ng iba't ibang segment para sa 2025. Ito nga ay ginawa na pahayag ni Danilo Fausto, ang Pangulo ng Naturang Samahan, at sa isinagawa nga yung briefing sa Quezon City.
Sinabi nito na dapat daw nabawasan ng Department of Agriculture ang budget para sa mga rice programs upang bigyang daan naman ang karagdagang pondo sa mga high-value crops at ibang mga segment o programa. Dapat rin aniyang itama ng ahensya ang disparity ng kasalukuyang budget para sa taong 2024 upang dalhin naman kahit man lang sa near level ang pamamahagi ng mga mapagukunan sa ibang sektor ng agrikultura. Sinabi naman ni Fausto na 197.84 billion pesos na budget naman ngayong taon o 60% yan na may katambas po na 118.66 billion pesos ang inilalaan para sa bigas, 24.02 billion pesos naman para sa pangisdaan habang 6.15 billion pesos naman ang inilalaan para sa mga alagang hayop at manok, 5.03 billion pesos naman para sa mga high-value crops at iba pa mga pananim at nasa 43.98 billion pesos naman ang inilalaan para sa iba pang gastusin ng Department of Agriculture. Noong nakaraang taon niya, ang bigas ay nag-ambag ng 23.03% sa agricultural output ng bansa, habang ang mga high-value crops naman ay nagbigay ng mas mataas na bahagi na aabot po yan sa 33.78%. Ang livestock at poultry naman ay mayroong 30% at ang pangisdaan ay nakapagtala ng 13.4%. Sinusuportahan din ni Fausto ang pinagsama-sama at pag-cluster ng mga producers ng mais upang mapabuti naman ang logistic at ang bawasan rin ang pakikilahok sa mga middleman. Itang tulad rin ng turang grupo ang pagsusulong ng pagkatanim ng kamuting kahoy sa mga matataas na lugar dahil yan sa maaari na itong gamitin na paggawa ng mga feeds. Oras sa 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, mga kabombo at ka-Star Nation, hindi raw inaangkin ng China itong buong West Philippine Sea. Ito ang buwelta ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin. Kasunod dyan ng naging pahayag nga netong si Pangulong Marcos Jr. na unacceptable ang ginagawang expansive claim ng China sa imaginary 10-dash line nito. Sinabi pa ng Chinese Foreign Ministry spokesperson na si Wang Bin, hindi raw kiniklaim ng bansang China ang buong West Philippine Sea bilang pag-aari at teritoryo ng kanilang bansa. Kasabay ng pag-akusa sa Pilipinas na binabaluktot umano ng ating bansa itong posisyon naman ng China sa international community hinggil sa nasabing usapin. Sinabi pa ni Wang na dapat raw itigil ng Pilipinas itong umano'y mga misleading statements sa issue sa West Philippine Sea na nag-uudyok naman ng hindi pagkakaunawaan at tumaasa sa mga external forces upang pahinain nga itong kapayapaan at katatagan dyan sa may pinag-aagawang rehiyon, partikular na dyan sa may katubigang sakop ng West Philippine Sea. Kung maalala nga mga kabombo at ka-Star Nation, bukod dito sa West Philippine Sea ay inaangkin rin ng China ang iba pang teritoryo ng ibang mga bansa tulad na lamang ng bansang Brunei, Malaysia, Taiwan, Vietnam at maging na mga teritoryo ng bansang Indonesia. Binawi naman ng Office of the Ombudsman ang suspension order ng 23 mga opisyal ng National Food Authority. Ito nga ang kinumpirma ni Ombudsman Samuel Martires matapos na mapatunayang walang kaugnayan ng naturang mga opisyal sa kontrobersiyang bumabalot ngayon sa naturang ahensya, batay na rin yan sa naging resulta ng kanilang ikinasang regular na investigasyon. Aniya, kabilang na ito ang sa mga warehouse ng supervisors na doon po sa may lalawigan ng Iloilo, Antique, Cabanatuan at National Capital Region. Kung maalala, una rito ay naghain na ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman ang aabot sa 108 na mga suspendidong opisyal at empleyado ng National Food Authority na umunay sangkot sa anomalya sa loob ng ahensya, partikular na sa irregularities sa pagbebenta ng National Food Authority buffer stock rice. Magugunitan na sa naturang motion, iginit ng mga ito na wala silang kinalaman sa alegasyong ipinupukol laban sa kanila. Bukod dito, ipinunto rin ng mga ito na
na tila mayroong anomalya sa listahan ng pinagbasihan ng naturang ombudsman sapagkat kabilang din sa mga pinatawan ng suspension order ay ang mga pangalan na matagal ng patay, retirado, naka-study leave at mali ang designation. Sabi naman ni Ombudsman Martires, nakitaan ng kanilang mga investigador ng erroneous data ang listahang ibinigay sa kanila ng Department of Agriculture na nagmula naman aniya sa National Food Authority. Kasabay nito iginiit niya na kung mayroon man daw na pagkakamali sa naturang listahan, wala na anya sa kanila ang pagkakasala ukol dito. Dagdagan pa natin ang mga balitang yan. Ay pinaiimbestigahan naman ni Senate Committee on National Defense Senator Jinggoy Estrada itong pagdami ng bilang ng mga Chinese dredging vessel na naguhukay nga sa mga ilog diyan sa may lalawigan ng Zambales. Nabahala ang senador sa ulat na 14 o higit pa na mga vessel na may mga Chinese crew itong naguhukay nga sa naturang lugar, partikular na diyan sa may Bukaw River sa Butolan Town, Maloma River sa San Felipe at maging dyan sa may bahagi ng Santo Tomas River sa lalawigan ng Zambales upang maagapan nga itong mga insidente ng pagbaha sa naturang mga lugar. Subalit lumalabas sa report na itong mga nahukay mula sa naturang mga ilog ay dinadala para nga sa reclamation area dito naman yan sa lungsod ng Pasay at maging dyan sa may Bulacan kung saan itatayo nga itong isang paliparan. Paliwanag pa ni Senador Jinggoy Estrada na ang naturang aktibidad ay nakababahala para yan sa mga residente naman ng Zambales at ang magiging epekto naman ito sa kabuhayan ng bawat mamamayan na umaasa lamang sa pangingisda na naapektuhan nga nitong naturang aktibidad. Aniya, ang isinasagawang mga dredging activity sa lugar, partikular diyan sa may Zambales, ay maapektuhan nga itong ecosystem na dapat na agarang siyasatin bago masira ng tuluyan at maapektuhan ang kabuhayan ng mamamayan ng lalawigan ng Zambales. Samantala, nagtungo naman si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa detachment ng Naval Installations and Facilities Northern Luzon doon sa Kasiguran, Aurora. Layo ng pagbisitang ito ng kalihim na inspeksyonin ang kalagayan ng mga pasilidad sa naturang lugar. Ang Naval Installations and Facilities Northern Luzon Detachment ay itinayo sa kooperasyon ng Aurora Pacific Economic Zone and Freeport Authority. Ito ay sinasabing magpapalakas pa sa presensya ng Santang Lakas ng Pilipinas sa pasilidad sa Philippine Rise doon sa Pasipiko. Alinsunod rin ito sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng pamahalaan. Ang naturang konsepto ay tinalakay rin ng kalihim kay Director Maria Cristina Suaverdes ng APECO Board of Directors. Kabilang na ang ipang mga opisyal ng Naval Installations and Facilities Northern Luzon. Sinasabing ang mga hakbang na ito ay kalayuning masiguro ang kontrol ng Pilipinas sa likas na yaman ng Philippine rice. Bukod sa sinasabing detachment, binisita rin ng kalihim ang Philippine Ports Authority Terminal Management Office sa naturang lugar. Sa mga sandaling ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula dyan sa may Senado, mula sa ating mga kasamahan. Ito naman naglipa ng paggamit nito mga dayuhan ng official documents na para lamang sa mga tunay na Filipino abay hindi pinalampas ni Senadora Pia Cayetano. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Pia Cayetano na hindi dapat hayaan ng pamahalaan ng bansa na manaig ang mga dayuhang may pera na madali nilang palusutan ang mga proseso sa bansa para maging Pilipino. Ang pahayag ni Senadora Pia ay sa gitna yan ng mga naglipa ng paggamit ng mga dayuhan sa mga dokumento na para lamang sa mga tunay na Pilipino. Ayon kay Cayetano, napatunayan nila na may sindikato na nagbebenta ng mga official documents sa mga dayuhan para palabasin sila din ay mga Pinoy. Kabilang narito ang late birth registration at palabasin na sa Pilipinas sila ay pinanganak para makakuha ng original na birth certificate mula yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Susunod, ang pagkuha ng Philippine passport.
Tax Identification Number o TIN, National Bureau of Investigation at Police Clearance. Karamihan sa mga gumagawa nito ay mga Chinese nationals na konektado sa Philippine offshore gaming operators. Babala pa ng senadora na baka sa susunod na gawin ng mga ito ay ang pagbili ng lupa na hindi na mababawi sa kanila. So I think ang mahalagang mensahe natin hindi dapat nabibili ang pagka-Pilipino, pero sa nakikita natin nabibili siya. Nabibili siya sa pamamagitan ng sindikato. Kami po doon lang sa konting kwentuhan, parang conclusion natin is mukha namang may sindikato dahil may mga lugar na doon maraming nagre-register ng late birth, yung adult na sila, may edad na sila, saka pa lang sila magpaparegister. Tapos hindi naman sa bias, pero tinanong ng ating kasamahan, ano ba yung mga nationality nun? Karamihan lumabas na Chinese. And then ang isa nating kasamahan, marami ng investigation sa mga POGO. So it was brought up na ang foreigner, hindi siya makakabili ng lupa, pero kung may hawak ka na Philippine birth certificate and passport, then makakabili ka ng lupa. Paano kung gumising na lang tayo isang araw na hawak na nitong mga Pilipino daw sila, hawak na nila ang lupa. And we all know, especially those who've been in the LGU, nako, once na naumpisan yung land problems, that's another problem that cannot be resolved in one generation. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, pinakukumpiska ni Senator Sherwin Gatchalian sa Bureau of Immigration ng Alien Certificate of Registration Card na inisyu naman sa lahat ng mga dayuhang konektado sa Philippine offshore gaming operators na sangkot sa mga krimen. Nababahala raw kasi si Gatchalian na mayroong ID ang mga dayuhan, kaya naman dapat anyang kumpiskahin ito upang hindi na nila magamit pa. Dahil hindi interconnected ang mga ahensya ng gobyerno, walang paraan para suriin ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan ang bisa ng impormasyon. Paliwanag naman ni Gatchalian, ang kawalan na raw ng connectivity na ito ay nagibigay daan para maisip ng ibang tao na ang mga may hawak ng government-issued IDs ay legal sa bansa dahil sa impormasyong tinutukoy doon sa kanilang mga pinangahawakang identification card. Sa isang pagdinig na isinagawa ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa hindi otorisadong paglaganap at paggamit ng mga dokumento ng gobyerno ng mga dayuhan. Ayon naman kay Gatchalian, nire-recycle lamang daw ng mga manggagawang Philippine offshore gaming operators, partikular na ang mga sangkot sa illegal na aktibidad, ang paggamit ng mga naturang ACR. At upang bigyang katwiran naman ang kanilang patuloy na pananatili sa bansa at maituring silang legal. Gayunpaman, isinusulong ni Gatchalian, ang chairperson ng Senate Committee on Ways and Means, ang pagpapatalsik sa mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa, lalo na't lumalabas na mas malaki ang gastos ng gobyerno sa patuloy nilang pananatili dito sa Pilipinas kaysa sa anumang benepisyong pang-ekonomiya na nakukuha mula sa industriya. Oras, 21 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay bahagyang tumaasa itong farm gate price ng palay nitong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Yan mga kabombo at Kastar Nation ang lumalabas sa datos ng Philippine Statistic Authority o PSA. Batay na rin yan sa average farm gate price ng palay na abot nga sa 25 pesos, 21 pesos sa kada kilo.
Lumalabas rin na mas mataas ito, nangaabot naman sa kabuang 1.2% kung ihahambing naman ito sa naitalang farm gate price noong buwan ng Enero ng kasalukuyang taon na umaabot lamang nga sa 24 pesos 0.92 centavos bawat kilo. Ito naman ay di hamak na mas mataas sa ng 38.6% kung ikukumpara sa naitalang farm gate price naman noong nakaraang taon naabot sa 18 pesos 0.19 centavos ang kada kilo sa parehong panahon. Ang Region 1 o ito nga ang Ilocos Region ang may pinakamataas na farm gate price ng palay na mabot naman sa 28 pesos 0.41 centavos kada kilo, habang ang may ilan pang lalawigan dito sa ating bansa na nakitaan din ng bahagyang pag-angat. Samantala, suspendido muna sa darating na Marso 28 hanggang Marso 30 ng taong kasalukuyan ang operasyon ng Metro Rail Transit Line 3. Ayon sa Department of Transportation, ito ay upang magbigay daan sa isasagawang maintenance activities sa nasabing railway kasabay ng paggunita ng Semana Santa. Samantala, kaugnay nito ay tinakda naman ang ahensya ng ang last train trips sa MRT3 sa Marso 27, pagsapat yan ng alas 9:30 ng gabi sa North Avenue Station at alas 10 naman ng gabi mula yan sa Taft Avenue Station. Habang muling magbabalik naman sa normal ang operasyon ng naturang railway sa darating na Abril 1, kung kailan alas 4:30 ng umaga naman ang itinatdang first trip mula sa North Avenue Station at alas 5 ng madaling araw naman mula sa Taft Avenue Station. Dagdagan pa natin ang ating mga balita sa oras na ito. May planong pag-aralan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang usaping may kinalaman naman sa period poverty na nararanasan nga ng mga kababaihan upang malaman kung ang sanhi at lubos na maunawaan ang problemang dulot nito. Ang tinatawag na period poverty ay nangyayari kung saan ang mga babae ay walang kakayanang makabili nga ng mga sanitary products, kakulangan sa access ng hygiene facilities at maging naman sa mga kakulangan sa kaalaman patungkol yan sa kanilang mga buwan ng dalaw, dulot pa rin yan ng kanilang nararanasang kahirapan. At ayon pa kay Pangandaman, ang kakulangan nga sa mga ganitong aspeto ay lubhang nakakaapekto naman sa tinatawag na o partikular na sa emosyonal at pisikal na kalagayan ng mga babaeng nakararanas nito. Bukod pa rito, ipinabatid din aniya na nagdudulot din ito ng urinary tract infection o UTI at maging depresyon sa mga kababaihang nakararanas ng partikular na issue. Sa isang panayam naman sa 68th Annual Commission on the Status of Women sa New York ay sinabi ni Pangandaman na nararapat lamang na pagtuunan nga ng naturang atensyon ang partikular na issue ng tinatawag nga na period poverty, kasabay naman yan ng pagtugon sa iba't ibang mahalagang sektor kagaya ng edukasyong pinansyal. Mga kabombo at ka-Star Nation, kung kaya't nais nga natugunan ng naturang opisyal itong agarang pangailangan na tulungan nga ang mga kababaihan na labanan ang period poverty sa Pilipinas sa pamamagitan niya ng pagbibigay ng pansin at paglulunsad naman ng mga usapin sa menstrual health para yan sa lahat ng mga kababaihan dito sa ating bansa. Nagpasalamat naman si Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles sa ipinakitang kooperasyon at disiplina ng mga examinees na nagresulta sa matiwasay na pag-asagawa ng Civil Service Commission paper pen test sa iba't ibang testing sites sa buong bansa, kung saan nasa mahigit 335,000 ng mga individual ang kumuha ng pagsusulit. Binigyang diin ni Nograles ng pagkilala ang mga public school teachers at iba pang mga kawani sa ng pamahalaan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa paglalaan niya ng oras at pagtulong para sa maayos na pagdaraos ng pagsusulit na nagbunga naman ng matagumpay na Career Service Examination. Isinagawa ang Career Service Examination Pen and Paper Test
professional and sub-professional levels sa 16 na rehiyon sa buong Pilipinas noong Marso at 3 ng taong kasalukuyan. Sa datos ng ahensya, nasa kabuang 361,674 na mga individual ang nag-register para sa exam. Subalit nasa 335,356 naman ng mga individual o may katumbas po na 92.72% ang dumating sa 75 testing centers kung saan nasa 297,955 na mga individuals ang kumuha ng naturang pagsusulit sa professional level at 37,401 naman ang kumuha ng pagsusulit para yan sa sub-professional level. Personal na nagsagawa ng inspection sa Nograles sa aktual na pagsagawa ng examination sa Kalibo, Aklan. Habang ang National Capital Region naman ang nagpagtala ng pinakamataas at pinakamalaking turnout ng mga examinees na nasa 54,467 na sunundan niya ng Region 4 at Region 9. Target naman ng Civil Service Commission na ilabas ang resulta sa darating nitong Marso at 3 na yan po yung ipinagganapan ng mismong pagsusulit at ang resulta po ay ilalabas naman sa Mayo 12 ng taong kasalukuyan. Inihayag naman ng naturang komisyon na ang ikalawang pagsusulit ay nakaschedule naman sa Agosto 11 ng taong 2024. Habang magsisimula ang aplikasyon nito sa Mayo at 13 hanggang sa Hunyo at 13 ng taong 2024. 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga mainit na balita sa oras na ito, ay nanawagan muli ang gobyerno, sa gobyerno, itong isang party-list lawmaker na bilisan na itong investigasyon na kinasasangkutan nga ng National Food Authority. Partikular na itong bigas scam nang sa gayon ay mapanagot nga itong mga nasa likod ng naturang anomalya. Ang hirit ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee, ang mabilis nga at walang kinikilingan na pagresolba sa isinasagawang investigasyon sa manoy maanumalyang pagbebenta ng mga NFA rice buffer stocks ng gobyerno, partikular ng kanilang ahensya. Ang reaksyon ng kongresista ay kasunod yan na naging pahayag ng Office of the Ombudsman na pinagsususpindi nga din si Apilito Santos, etong katatalaga lamang na acting National Food Authority Administrator, at si Jonathan Yazon, acting Department Manager for Operation and Coordination Council. Ito nga si Santos ay itinalaga matapos nga na masuspinde itong si Bioko na dating administrator nga ng naturang kawanihan. Samantala, pinuri nga ng Bicolano lawmaker ang inilabas na ang ombudsman na suspension order sa dalawa pang opisyal ng National Food Authority. Una nang hinikayat ni Lee, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na linisin na itong National Food Authority sa mga kurap na mga opisyal nang sa gayon nga ay maibalik ang tiwala ng publiko sa naturang ahensya. Binigyan din ng mababatas na sa kabilangan ng nagpapatuloy na investigasyon, hindi dapat maapektuhan ang operasyon ng kanilang ahensya. Samantala mga kabombo at Kisar Nation, inihain nga ng Bicolanong mambabatas itong resolution number 1625 na naglalayong tukuyin ang anumang mga puwang o butas na sa umiiral na mga patakaran ng National Food Authority at tukuyin nga kung ano ang batas at ang kinakailangan upang matiyak itong pinakamainam na paggamit ng ahensya ng mga trade o mga kalakal at mga tamang paraan para sa pagtatapon nito. Samantala, pinuri naman ng mamabatas ang mataas na utilization rate ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Modernization Program. Samantala, sinabi nito na nakakatuwa na sa wakas ay na-maximize na itong paggamit nga sa pondong para yan na naman talaga sa mga magsasaka. At batay nga sa ulat ng Office o ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, nakapagtala ito ng 91.6% na rate sa paghatid naman ng makina ng binili nga sa ilalim ng naturang programa. Aniya, farm equipment and mechanization
Ito namang talagang pinakaihintay ng mga magsasaka para mapatas nga itong kanilang produksyon at kita na magagamit nila pantustos sa iba pang mga bayarin, lalo na sa panahon ng emerhensya o pagkakasakit. At kaugnay nga mga kabombot ka sa nation, dito pa rin sa issue ng pagkakasuspinde na aabot sa 141 kawani at opisyal ng National Food Authority, naglabas na ng panibagong ang desisyon itong Office of the Ombudsman na nagpapawalang sala nga doon sa mahigit 20 kawani at empleyado ng naturang ahensya. Una nga rito ay naghain pa ng motion for reconsideration. Ito namang abogado ng ilan sa mga suspendidong opisyal ng National Food Authority sa Office of the Ombudsman, at pinapalinaw nga nito na sinabi nga nito sa naturang anti-graft body na maging maingat sa desisyon sa paglalabas ng desisyon ukol sa naturang issue, sapagkat ang ilan nga doon sa mga kabilang sa mga pangalan na nilabas ng Department of Agriculture na pangalan nitong mga nasuspinde ay sinasabing patay na o matagal nang patay, at ang iba naman ay nakalib o naka-study leave, habang ang iba naman ay mali ang mga designation. Bombo International News. Tiniyak ng China na gagawin nila ang lahat na makakaya para maprotektahan ang kanilang interes. Ito ay kasunod ng plano ng mga mamabata sa Estados Unidos na tuluyan ng ipagbawal ang TikTok. Ang nasabing social media platform kasi ay pag-aari ng Chinese company na ByteDance. Itinagi kasi ng nasabing kumpanya ang alegasyon ng mga mamabata sa Estados Unidos na kinukuha raw ng nasabing social media platform ang mga datos ng kanilang users na siyang banta naman sa national security. Pinuna ito ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin na ang panukalang batas daw ay hindi akma sa prinsipyo ng fair competition at justice. Naniniwala ito na isang uri lamang ng paninira ang nasabing panukalang batas dahil sa gumagandang dulot nito sa mga users. Oras, 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita, nagbabala naman nagbabala nga ang Department of Social Welfare and Development sa publiko laban dito sa mga kumakalat na peking video online na nag-aalok nga umano ng educational assistant ang ahensya para yan sa mga estudyante. Ang naturang video aniya kasi ay nangihikayat ng mga mabibiktima nito na mag-avail ng tinatawag na educational assistance sa pamamagitan niyan ng pagpirma sa isang social amelioration card form at saka paghihintay ng isang text o tawag mula sa naturang ahensya. Paglilinaw ng Department of Social Welfare and Development, hinding-hindi manghihingi ng personal na impormasyon ang ahensya online para nga sa aplikasyon ng mga educational assistance, sapagkat ito ay isang uri ng paglabag nga sa tinatawag na Data Privacy Act. Bukod dito ay ipinunto rin ng naturang kagawaran ang kanilang Tarabasa tutoring program na iniaalok nito, kung saan etong mga volunteer na second year hanggang fourth year college student ang magtuturo sa mga bata na nahihirapang matutong magsulat at magbasa, at kabilang din sa mga mahihirap na pamilya dito sa ating bansa. Samantalang dahil nga dito ay patuloy namang pinapayuhan ng Department of Social Welfare and Development ang publiko na wag basta-basta maniniwala sa mga nakikita sa social media at manatiling i-verify muna ang kanilang mga online content na hindi nanggaling sa kanilang mga tanggapan. Pinangunahan naman ni Mayor Catleo So ang site visit ng National Anti-Poverty Commission sa mga plantasyon ng nipa sa Barangay Banuangdan sa bayan ng Matnog. Layon ng pagbisitang ito na suriin ang mga puno ng nipa na tumutubo sa mga estero at kahabaan ng baybayin sa lugar. Nagipagpulong naman si Secretary Lope Santos III sa Matnog Local Government Unit para yan tuklasin ang mga bagong convergence initiatives sa mga development partners sa pagtugon sa kahirapan. Ito ay bilang bahagi pa rin ng kanyang pagbisita sa Bicol Region. Ayon naman sa kalihim, nakikitaan ito ng potensyal ang nipa palm plantations sa naturang bayan bilang isang local economic driver na makakatulong naman hindi lamang padakasin
rin ang mga produktong pang-agrikultura ng bayan, kundi pati na rin ang infrastruktura at industriya ng turismo. Ipinahayag naman ni Mayor So na kanyang pangako na ituon ang mga pagsisikap sa iminungkahing Convergence Project ng NAPSI at umaasa sa mga pagkakataon sa pakikipagtulungan yan sa agri-ecotourism para yan sa pagbabawas ng kahirapan. Ayon pa kay Municipal Budget Officer Donabel Fugera ay ang mga Nipa Palm Resources raw ng bayan na sumasaklaw sa hindi bababa sa 100 ektaryang lugar ay nag-aalok naman ng parehong mga benepisyo sa kapaligiran at pang-ekonomiyang halaga sa kanilang mga residente. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na ang buong potensyal nito ay nanatiling medyo hindi pa nagagamit dahil yan sa ang paggamit ito ay limitado lamang sa paggawa ng suka, mga layuning panggamot at mga materyales na bubong para yan sa mga naninirahan sa loob ng baybayin. At ang NAPSI naman ay isang naging katuwang ng Matnog Local Government Unit mula noong taong 2012 nang magsagawa ito ng pilot testing ng Rapid Community-Based Monitoring System sa munisipyo. Ang komisyon ay nagbigay ng technical support sa pagpapatupad ng Rapid CBMS sa Matnog at pang mga kasosyong mga lokal na pamahalaan. Samantala, nais maliwanagan ni Bohol Governor Aris Aumentado tungkol nga sa tunay na dahilan kung paano nakalusot at naipatayo itong napahintulutang mag-operate nga itong Captain's Peak Resort sa gitna ng Chocolate Hills dyan sa may lalawigan ng Bohol. Ito ang dahilan kung bakit ipinatawag niya ito namang mga opisyal ng Sagbayan sa Bohol upang malaman itong kanilang panig. Hiningan din na magpaliwanag sina Mayor Restituto Suarez III, ito namang Town Council at mga lokal na government officials head sa kung bakit nga binigyan ng permiso itong naturang resort kayong wala naman itong Environmental Compliance Certificate mula sa Department of Environment and Natural Resources. Samantala, nais ding ipatawag ng gobernador ito namang Department of Environment and Natural Resources officials at nais nilang malaman ito namang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na issue. Sa ngayon, hindi na tumatanggap nga ng bisita itong Captain's Peak Resort dahil yan temporary close na ito para raw umano sa maintenance at environmental preservation efforts ng nasabing vacation spot. Samantala, naglaan naman ng mahigit $233,000 o katumbas po ng 13 million pesos na financial grant ang Japan para ma-revive ang silk farming tradition sa Pilipinas. Ayon sa Japanese Embassy in Manila, isa sa mga grant contracts nito ay magsusuporta sa mga pag-expand pa sa sericulture sa mga probinsya ng Benguet, Nueva Vizcaya at maging sa Misamis Oriental. Kabilang sa mga papondohan ay ang konstruksyon ng silkworm farm at mulberry plantation. Gayon din ang pagpapatayo ng greenhouses at solar panel systems. Ito'y pangasiwa naman ng Organization for Industrial, Spiritual and Culture Advancement International sa kolaborasyon niya ng Philippine Textile Research Institute. Bukod pa rito, pumirma rin ang grant contract na nagkakalaga sa higit 9 million pesos ang Japanese Embassy para yan sa makapagpaloob o makapagpakaloob ng rainwater tanks at sanitary education sa rural areas sa Bohol. Matatandaan na simula noong taong 2002 ay nagbibigay na ang Japan ng financial grant sa mga Japanese non-government organization bilang parte ng development program nito sa ating bansa. Sa kasalukuyan, nakapagpondo na sila ng 64 na mga proyekto na nagkakahalaga naman sa mahigit 678 million pesos. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Itong Department of Agriculture abay nais na managot itong may sala nga sa National Food Authority Rice Sale sa lalong madaling panahon. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Nais
Nais ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na madaliin na ang investigasyon at managot ang tunay na may sala sa issue ng NFA rice sale sa lalong madaling panahon. Ipinaliwanag ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture, na nais din ng kalihim na hindi na madamay yung mga hindi naman kasali at walang sala dahil mabigat ang preventive suspension without pay, lalo na sa mga ordinaryong empleyado na maaari ring maapektuhan ang pamilya. Matatandaan na pinatawan ng suspensyon ng mahigit 100 opisyal at empleyado ng National Food Authority kaugnay sa aligasyon ng pagbibenta ng rice buffer stocks ng ahensya sa mga piling rice trader. Imagine mo, they are under preventive suspension without pay. Mabigat yun. Kung ordinary empleyado kayo ng gobyerno, mahirap yun para sa kanilang mga pamilya. Kung talagang hindi naman sila directly involved o kung ano man, so dapat ay hindi na sila maasama. Samantala, nauna nang iniulat na naghain ng motion for reconsideration ng ilang mga suspendidong NFA official at empleyado. Nakiusap ang legal counsel ng mga suspendidong opisyal na i-reconsidera ang list of respondents dahil sa marami umanong natamaan na employee at lalo pat wala ngayon ang mga ito ng source of income. Kasunod nito, inalis na ng Office of the Ombudsman ang suspension orders sa nasa mahigit 20 tauhan ng National Food Authority na nauugnay sa umano'y naturang irregular na pagbibenta ng bigas. Kabilang sa mga tauhan ng National Food Authority na tinanggalan ng suspension ay ang mga warehouse supervisor sa National Capital Region. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, ng pinuri po ng National Anti-Poverty Commission, Secretary Lopez Santos III, ang Department of Education at Department of Social Welfare and Development. Ito nga ay dahil sa kanilang mga programa na nakatuon sa pagbibigay ng nutritional services sa mga bata. Ginawa ng opisyal ang pahayag kasabay ng isinagawang Joint Technical Action Officers Technical Working Group meetings ng gobyerno at basic sectors. Ayon kay Santos, nakamit ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte at Social Welfare Secretary Rex Gatchalian ang malalaking hakbang sa pamumuno sa kanilang mga departamento sa patuloy at pinalawak pa na pagkapaunlad ng kanilang mga feeding program ng kanilang ahensya sa ilalim ng masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Sinuulat naman ng Department of Education na nasa 11.7 billion pesos ang gagamitin ngayong taon para sa school-based feeding program na nagalayong mapabuti pa ang classroom attendance at ang nutritional status ng mga undernourished school children. Ang ahensya nagbibigay rin ng masustansyang produktong pagkain at gatas sa humigit kumulang 1.7 million ng mga bata mula sa kindergarten hanggang grade 6 sa loob yan ng 200 araw sa school year 2024 to 2025. Noong nakaraang taon, nag-invest naman ang Department of Education ng 5.7 billion pesos sa SBFP na makinabang po yan sa 107 million ng mga mag-aaral sa loob lamang ng 120 days. Sa kabilang banda naman, 4 billion pesos ang inilaan para sa supplemental feeding program ng Department of Social Welfare and Development para sa taong 2024. Ang programang ito na partikular na sa nutrisyon ay nagbibigay din ng pagkain at sariwang gatas sa loob yan ng 120 araw sa mga batang nakatala sa mga Child Development Center at Supervised Neighborhood Play na pinapatakbo naman ng mga lokal na pamahalaan. Idinagdag pa ng kalihim na bukod sa mga benepisyong pangkalusugan at edukasyon, para yan sa mga bata, ang mga programa rin sa pagpapakain ay nagdudulot din ng kabuhayan at mga oportunidad ng trabaho sa agrikultura, partikular na sa lokal na industriya ng mga paggawaan ng gatas at pagproseso ng mga pagkain. Oras 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa karagdagan pa rin mga balita sa oras na ito, ay isinasapinalnaan ng Land Transportation Office. Ito namang mga panuntunan para yan sa pagpaparehistro ng mga electric vehicles o e-bikes at maging ng electric tricycle. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na hindi pa pinaalang nilabas nga na kautusan ng Land Transportation Office. May kaugnayan pa rin ito sa administrative order ng Land Transportation Office na naglalahan ng mga lalabag na drivers ng light electric vehicles sa mga susunod na buwan.
Ang nasabing mga panuntunan na isang pag-amyenda sa nagdaang pulisiya na nagbabawal naman sa paggamit ng anumang motor vehicle na hindi rehistrado. Magugunitang nagpasya ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na higpitan itong paggamit ng mga e-bikes sa mga pangunahing kalsada dito sa ating bansa. Tiniyak naman ang pamunuan ng Department of Social Welfare and Development na nakahanda sila sa planong pagpapalawak pa ng Walang Gutom 2027 food stamp program ng ahensya sa darating na buwan ng Hulyo. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Balder Bringas na aabot sa 300,000 ang karagdagang magiging benepisyaryo ng programa ngayong taon. Ito ay dihamak na mas mataas sa kasalukuyang halos 3,000 na mga beneficiaries ng naturang programa. Ayon pa kay Bringas, sa susunod na raw na taon ay plano rin ng kanilang kagawaran na magdagdag pa ng aabot sa 300,000 na mga beneficiaryo upang maging 600,000 beneficiaries na ang kanilang i-accommodate pagsapit yan ng taong 2025. Inaasahan rin ng ahensya na pagsapit ng taong 2027 ay aabot na ito sa kabuang 1 million beneficiaries. Batay sa datos ng kagawaran, may kabuang 2,285 na mga registered beneficiaries ang mayroon ng ahensya para yan sa naturang programa sa mga key pilot areas. Kabilang narito ang mga bahagi po ng Tondo doon sa Maynila, bayan ng San Mariano sa Isabela, at ganyan rin ng Dapa Municipality sa Siargao at Garchitora sa Camarines Sur, at ganyan rin po ang ilang bahagi ng Maguindanao. Meron ding 17 accredited retailers para yan sa mga food stamp program ng Department of Social Welfare and Development, at target rin ng ahensya na magkapag-accredit sila ng mas marami pang mga small and medium enterprises. Lain itong matulungan ang mga nasa marginalized groups sa ating bansa. Ang naturang programa ay flagship program ng pamahalaan na naglalayong mawakasan ang involuntary hunger na naranasan ng mga low-income earners. Nais rin itong matulungan ang sila na makaagapay at maging productive citizen, batay na rin yan sa whole of nation approach. Sa pagkakataong ito ay dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan dyan sa mga probinsya. Sapagkat itong presyo naman ng bigas sa merkado sa Baguio, Benguet, abay bumaba. Ayon yan sa Grains Retailers Confederation of the Philippines Incorporated. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Naobserbahan ang pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado publiko sa siyudad ng Baguio at probinsya ng Benguet. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Grain Retailers Confederation of the Philippines Baguio Benguet President Nicolas Medrano, mas mababa ang presyo ng bigas sa kasalukuyan kung ikukumpara sa mga nakaraang buwan. Ayon sa kanya, aabot sa 1,150 pesos hanggang 1,200 pesos ang presyo ng kada 25 kilograms na bigas, habang 1,300 pesos naman sa special rice. Anya, gumanda ang supply ng bigas sa kasalukuyan dahil maraming umakyat na supply sa siyudad ng Baguio mula sa probinsya ng Isabela, Nueva Vizcaya, Pangasinan at Tarlac. Gayunpaman, sinabi ni Mr. Medrano na hindi niya nakikita ang mas lalong pagbaba ng presyo ng bigas dahil kumonti ang ani ng mga magsasaka sa kasalukuyan kung ikukumpara noong nakaraang taon. Dagdag pa niya, ang mga importers ang nagbibigay ng presyo ng bigas, kaya dadagdagan nila ito kung ibebenta nila sa merkado. Yun ang malaking nagiging problema dito kasi hindi ho nakakapag stabilize ng presyo ngayon yung NFA, unlike dati na pag ganito hong pataas ang presyo, nakakapagbigay ng bigas ang NFA sa mga accredited outlet ng NFA, medyo bumababaho ang bigas doon. Ngayon sa ganitong panahon, simula nung napasa ang Republic Act 11203, Rice Tarification Law, wala na sa tingin ko mas tumaas pa yung bigas na sa inaasahan namin na maganda rin yung resulta ng Rice Tarification Law, pero hindi nangyari yung inaasahan natin na pagbaba.
Samantala, sinabi ni Medrano na malaki ang epekto ng El Nino phenomenon sa mga magsasaka dahil pahirapan ang pagkukunan nila ng supply ng tubig para sa kanilang mga pananim. Para sa Bombo Network News, Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, isang environmental advocacy group naman na nawagan sa pamahalaan na suriin na ang mga protected areas sa bansa kasunod nga ng viral resort doon sa Chocolate Hills sa Bohol. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Kawayan. Ikinalungkot ng isang environmental advocacy group ang pagpapatayo ng isang negosyante ng controversial na resort sa paanan ng Chocolate Hills na isang protected area. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Makakalikasan Nature Party Philippines Head Roy Cabonegro, pagpapakita lamang ito ng kawalan ng political will ng mga politikong nasa pamahalaan maging ng Department of Environment and Natural Resources at Department of Tourism dahil pinayagang may patayo at tumagal sa operasyon ng Captain's Peak Garden and Resort. Anya, kahit sinabi na ng mga ahensyang nakakasakop nito na naisyuhan na ito ng closure order, hindi na sana ito na ipatayo pa kung hindi pinayagan o binigyan ng mga kaukulang permit ang may-ari. Alam naman anya ng lahat, pangunahin na ng Department of Environment and Natural Resources na ipinagbabawal ang pagpapatayo ng anumang infrastruktura sa mga protected areas kahit pa ito ay pribadong lugar, ngunit napayagan pa rin ang may-ari sa pagpapatayo ng resort. May malaking pagkukulang ang local government unit mula sa barangay, munisipal at DNR dahil pinatagal pa ang operasyon kaya dapat lamang na may managot. Dahil sa pagkakadiskubre sa nasabing resort ay panahon na ring tingnan ng pamahalaan ang iba pang protected areas sa bansa dahil kung nangyari ito sa Chocolate Hills na sikat na sa buong mundo ay hindi malabong may kahalintulad ding pangyayari sa iba pang protected areas sa bansa ngunit hindi lamang napapansin. So ito yung pagbubukas ng eye-opener ito sa ating lahat. Kung kaya kami nananawagan na huwag natin itong tigilan itong issue na ito. Kailangan may maligot. Pangalawa, kailangan ipagpatuloy itong issue na ito for the sake of the future. Kasi nga itong ating mga protected area, dahil nga may climate change po tayo, kailangan po talagang mapangalagaan. At panahon na nabibigyan po ito ng ito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ito namang 150 pesos na across the wage, board wage increase para yan sa mga private employees sabay inaasahang iaanunsyo sa darating na Labor Day. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Suportado ng Federation of Free Workers ang hiling ng House of Representatives na dagdagan ng 150 peso ang daily minimum wage ng mga trabahante ng pribadong sektor. Ito'y matapos unang inaprubahan ng Senado ang 100 peso na dagdag sahod para sa nasabing sektora. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Federation of Free Workers President Sonny Matula na nagkakaisa ang lahat ng national labor groups na suportahan ang isinusulong na proposed wage increase ni Trade Union Congress of the Philippines o TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza. Kampante silang maipapasa ito sa unang kwarter nitong taon at maiaanunsyo na sa Mayo 1 o Labor Day. Ay maipasa ang wage increase sa unang quarter sa 2024. Inaasahan na baka sa Mayo 1 ay pwede na i-announce ang increase sa sahod sa buong Pilipinas. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hanaya nag-uulata para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Oras 5 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News.
Ito namang sports na lawn bowl dito sa Pilipinas sabay lalong umuunlad kasunod ng nakapag-uwi nga ng maraming panalo ang Pinoy athletes mula sa International Championships. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Bacolod. Lalong umuunlad pa at dumarami ang nagbibigay ng pride sa bansa lalo na sa mga juniors. Matatandaan na nitong 15th Asian Lawn Bowls Championship sa Thailand ay naghatid ng gold medal si Angelica Abatayo sa girls singles kung saan nagbigay inspirasyon sa mga aspiring lawn bowlers ng bansa. Maliban dito ay sinikwat din ni Rosita Bradbourne ang gold medal sa women's singles, Elmer Abatayo at Rodel Abayo sa men's spear, Sharon Hotters, Hazel Agonoy at Amy Knight naman sa women's triples. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Pinoy lawn bowler Elmer Abatayo na marami sa sumasali sa team ay mga kabataan kaya naglalaan sila ng specific schedule sa mga ito lalo na at nag-aaral pa. So nag-aaral po sila po hindi sila maka-attend ng training. So ginagawa po namin Saturday and Sunday nag-ano po kami nagtuturo po kami sa kanila para hindi po matamaan yung pag-aaral nila. So doon po may time sila or minsan, nagsasarili po silang training pag after school. Samantala, sunod naman na pinaghahandaan ng delegasyon ang Hong Kong Classic International kung saan magpapadala ng 2 sa boys event at 2 naman sa girls event. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kabombo at ka-Star Nation, bago ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abay maaari po niyong matunghayan itong ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, abay ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang Ilocano, syempre, nariyan ang Bombo Radio Kawayan, maging ang Bombo Radio Baguio. At para naman sa ating mga kababayang Pangasinense, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. At para sa ating mga kaibigan at kabombo at ka-Star Nation na mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Mga kabombo at ka-Star Nation, wait, there's more! Dahil mapapakinggan niyo rin po kami sa ibang bahagi ng Luzon. Nariyan po ang Bombo Radio Tagigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union, at maging ang Bombo Radio Naga. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, narito pong Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pangalagad sa bombohan ay sa udto sa gihapon kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Matapos or way gani magtakop ang simana, madamo na sang development in terms of political landscape ang nag-amat-amat unfold sa bahin karon iya sang syudad sang Iloilo, no? Una diri banwa ining mga rumors nga nag-split up na sanday
Congresswoman Jam Baronda and Mayor Jerry Treñas sa atun sini nga mga kabombo. Now, may pipila ka mga informasyon man sa atun sini matag palamati nga mas hatag sang kasanagan. May kantanan sa sining kanaman sa atun hindi makapati maburon nga sitwasyon sa bahin sa pamulitika sa syudad sa Iloilo. There were speculations nga naghugtanay na sa paha sa bahin sa city government. May mga ginapapili na so on and so forth. No? Ibangod sinadri nagpagwa sang statement man si Representative Julian Jam Baronda. Kag saya sining pahayag ginarespetarya kuno si Mayor ang kabugusan sining statement tamo sini. We respect Mayor Jerry Treñas as our leader. We had a sincere and honest conversation on various topics when I met with him this morning. I think giving into political division and letting our beloved city's future get derailed would be a grave mistake. Mas madamo sa problema ang aton syudad nga dapat atubangon kag ang leaders sini are expected to be working together to find solution for its problems. So unity is a paramount consideration to ensure progress of our city. Nagapasalamat kita sa kaygayunan nga ginatagan sa aton sa pinalangga nga mayor kag sa pumuluyo sini nga syudad para makapangalagad bilang inyo congresswoman. Bisan sad tong wala pa kita sa pwesto nagapadayon ako sa pagbulig kag ginapasalig ko kamo nga ipadayon ko ang akon pagserbisyo sa inyo bisan madula kita sa pwesto. I love our people, our barangay captains and leaders, and our city. Let love and unity reign in Iloilo City. Ginahigugma ko kamo. Amo ning official statement from Representative Julian Jam Baronda. Kag do kasubong nag-give in siya. Mapaiway siya this coming 2025 elections. Kag subong man nga daw nag-apilar si former City Councilor Plaridel Nava sa iya sining mga supporters, mga believers, mga naga-idolo sa iya sa atun sining mga kabombo nga suportaran ang mga Treñas. Agod nga plastaran kita sa tuliin sining detalye. We have on the line live karon manging kaupod naton diri sa palatuntunan na bomboanay sa uto via Messenger si former City Councilor Plaridel Nava. Kagawad Pla, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Uto. May hapon gid sir. Hi, may hapon Bombo Cham. Idlaman ta sa imo. May hapon si mo mga tagpalamati. Alright, kagawad, nakita naton kagay naman ang imo sining iyang post no sa imo sining social media account kag pwede mo kami mahatagan sang dugang sining mga informasyon nga imo inigin panawagan sa imo sining mga supporters, mga nagapati sa imo, mga nagaidolo sa imo nga suportaran ang mga Treñas kag may giplastar pa ikaw dito kung nga ang mga Treñas ang suportaran imbis nga sa kay Representative Julian Jam Baronda, former Councilor Pla. Bubutsyam in the middle sa sining mga istorya nga may posibilidad na mag-break up ang uswag, kag ang gugma, kag ang ariba. May ara sa mga loyalty check katabo subong feedback sa aton ng aton mga may ara kita kapitan nga mga nagdalaog na loyal sa aton gid ng mga supporters ever since tagdamo kita kagawad man nga nagadalaog. And they are asking me since may loyalty check ginapamangkot subong kung diin ang ilang suporta no Treñas bala kun Baronda. So aga pa diri iban kong mga kagawad sa balay and they're asking me because gapamangkot sa ila ang kampo ni Mayor Treñas. So para in general sa ko sila I will make a statement today kag ginapalinton tong tanan naton nga mga leaders gid nga nagapati pa sa akon, nagapalangga sa akon, nagarespeto sa akon. Nga bisan wala na ko sa politika, ginakabig ako gyapon nila nga leader, amo ning akon posisyon, amo ning akon tindog. Nagpanawagan ko sila tanan, gaapilar ko sa ila, gapangabay ko sa ila, nga kung pwede between sa kay Treñas, Mayor Treñas, Inday Raisa Treñas, kag kay Julian Baronda, ang amon suporta
Wala kondisyones. Ang full support namon is ara kay Mayor Treñas, kay Inday Raisa Treñas sa Bombotsam. Okay. You made it clear na nga without conditiones. No? Pero sa gyapon, Kagawad, nagapabilin nga nagsuporta na naguro si Anay Kagawad pla kay ti ang iya nga utod konsihal na subong. That is why Kagawad ta. Wala sa nga muna because even if wala pa kay Mayor Treñas, makonsyal giman yang utod ko because they have no other choice. Kaya political party sa law naton dragin sila mapili, no? Pag kadamo kita sa ginplastar nga mga rasones sa mga lideres nakon nga arik sa balay kay ina. Siling ko sa personal nga bahin, tudo ang nagyan ko nga perwisyo sa kay Julian Baronda, no? Ginperwisyoan niya ang pangabuhi ko sang 2019 nga ato na ako sa Estados Unidos. Matawhay ang pangabuhi ko sa Amerika sang 2019. Tapos na ko sa politika. 2017 pa lang niya naglakat na ko sa Amerika. Matawhay ang pangabuhi ko dito. Sagad niya ko kulit, may katuan niya ko sa Amerika. Kumbinsiron niya ko nga madlagan Vice Mayor kontra kay Vice Mayor Ganson. Kay kuno madlagan si Mayor kontra kay Joe III. Kag si Joshua Alim. Nagtaliwan nato nga konsyal, madlagang amo ang congressman. Way na ko plano Bombotsam, nag-retire na ko sa politika, mataway na pangabuhi ko sa Amerika. Pinabalik niya ko, pinasalig niya ko. Tapos pag-abot dire, traidoran niya ko. Lumumpat sa gulpi kay Mayor Treñas, binayaan niya kami ni Councilor Joshua Alim. Way ko may mo, I have to stand on my own. Binayaan niya ko, pinasalig niya ko, ginuba niyang pangabuhi ko. After that, 2019, ni Hoy malang nga magpasinmayo sa pasensya sa akon. Sang ginobra niya sa akon. Why gid? Ang malain pa kay nang pagwa lang ko sang kalain sang buot ko sa iya. Sang ginpag-betray niya sa akon kay Councilor Joshua Allen. Kinasuhan niya ko 75 counts nga libel sa Quezon City. Si Mayor Treñas, Bombotsam, testigo ikaw, Bombotsam. 20 anyos nga kritik ako ni Mayor Treñas. 20 anyos nga bira ko kay Mayor Treñas. Kaluluoy si Mayor Treñas sa amon ni June Kapulot. Why siya kapahuway sa amon sa kritisismo? Pero nung ka nga ginhalitan ako ni Mayor Jerry Treñas. Nung ka nga nagpaksaka sa kaso kontra sa amon ni June Kapulot. Di ako nakita nga hindi si Mayor Treñas vindictive. Nabisan ano ka mga masakit na mga tinaga na buhian namon kay Mayor Treñas. Never siya nagharas sa pangabuhi ko. Never niya ko ginhalitan. Never niya ko gipabudayan. Si Julian Baronda, malawig ang updanay namo, nag-unong ko sa iya, pila ka tuig. Tapos, tinaidura ko sa 2019, tinaidura niya si Councilor Allen. Nakahambal ako sa pabutyag sa malaing nga buot ko sa iya. Sa ginhuhat niya sa akon. 75 counts of libel. Mayo lang kasi 75 counts, 12 lang ang sumaka. Sobra to nga sa milyon ang piyansa ko. Hearing ko balik-balik sa Quezon City. Dito yung pag-infile para halitan niya ko sa paggasto. Pakadto pakari sa Quezon City ng Iloilo. Pila ka bugado nag-representar sa akon. Nagpiyansa ko kadako. Ang gasto ko sa aeroplano, gasto ko sa hotel. Tanan nga halit. Ang negosyo ko, maamo nagilang ng negosyo na Bombotsam, legitimate na negosyo para mabuhi tang pamilya naton sa matinlo nga paagi. Hingabuton niya ko nga hingabuton. Halitan niya kung nga halitan sa akon nga negosyo. Inabot natin set aside kong personal feelings ko. Ipaiway ko biya nga akong personal nga akig sa iya. Tanawon ta na lang iya performance. Dra na lang tabasi mo nang bako sa mga leaders ko. Ipaiway tabing akon nga personal nga ginobra niya sa akon nga kahalitan. Diri kita abi sa performance base. Anong performance niya? Anong ipasar niya nga kasuguan nga laying nga nakabenepisyo ang taga-sudad sa Iloilo? Wala. Di na itong gipromisa niya nga hope. Di na itong gipromisa niya nga hospital. Dali kaya lang ito namin nga hospital. Ang dugangan sang kwarto ang Western Visayas Medical Center. Hindi gali niya mapatindog sa hospital nga para sa gipromisa niya sa aton. Wala to pa ang mga inatik ya. Ano nga laying na pasar niya nga masiling naton proud kita. Hindi mo man siya mabatian nga nagadibate. Why man siya nag-interpolate sa Kongreso? She does not represent us in Congress.
ang ginaubra niya, ginadalaan niya kita sa embarrassment, sa kahuyanan, hindi kita proud sa nga itong representante. Ang ibang representante, makita mo, isang diri sa Iloilo, kita mo si Janet Garin. Ngayon pang taga First District, well represented. Si Nonoy Defensol, well represented. Kita yan doon sa syudad, nakita highly urbanized city, wala kita ya tingog. Pagkatapos, sa mga issue, nga mga critical ng issue sa Banwa, sa Pungsod, wala siya namo. Wala siya stand. Ang sa ungka, flyover lang. Ano siya? Puro lang tikal pa, hearing, amo na. Way takabati siya nga maging kondinar siya. So, it's about time, Bubutsam, that let's bring back the pride, the honor, the glory of the Ilonggos. Kadamo kita congressman nagligad, nga nagdala sa honor sa aton, babatian kita, proud kita magsiling, congressman na muna. Subong wala, huyan kita, kanubo sa moral naton, puro lang gighuyanan ang ginadalay sa aton. Ang mga selfie sa kongreso, sa presidente, amo lang abilidad ya. Di ba padayaw siya bumbot sa madamo kung nabunyaligan niya? Hindi man na iya na initiative like AX. Hindi man na iya, yan ka national government, naging sakyan niya. Dole to pad. Hindi man na iya initiative, iya man na ka national government. Hindi mga referral sa hospital, hindi man na iya man na ka national government. Hindi pang sakyan lang nila. Practically on her own, wala siya binuhatan. That is why nga, setting aside sa ako yung personal ill feeling sa iya, pasiyan to sa performance, zero performance para sa ako na bumutsyam. Okay. So, amo na yung imo siningin balasihan man sa deklarar mo para iya nga may in a way, may balasihan man ang imo sini iya nga mga supporters, mga nagarespeto sa imo, mga believers mo, mga nagaidolo sa imo, so that nga may ara sang kumbaga pati ginakabing kanila nga leader, may ara sila iya sang patihon sa pag-abot sang tiyempo kun nga mas amo sina iyang ginpili nimo nga suportaran sang sa kay Congresswoman Baronda Kagawadla. Yes, that's the parameter because nakadto sila sa akon. They respect me. And we have this group chat sa tanang kong leaders. And they have to remember, may mga kapitan ko yan na padaog sa last election. Gamay man lang kami, 3 kabilog, kapitan puti. At least napakita ko nga wala ko sa poder, wala ko kwarta, damo kagawad, napadaog ko galingon. Kasi kung may mas base kita, di man sa tinikal, pero the fact na padaog ko kagalingon ko, isahanon ako nagdaog, may mga kapitan ko na padaog, may kagawad ko na padaog. That simply shows na somehow mayara kami sang gamay nga clout. So hindi makabulig iningad ako para kay Inday Raisa, kay Mayor Treñas. Ang pagpili ko kay Inday Raisa, ginbase ko sa akong eksperyensya bilang politiko, the way ko gintanaw si Inday Raisa, kung anong iya personality, anong background niya, kinusisa ko man siya sa matuod. Wala lang ko ginawa ko sa ginabaligya sa akong mga leaders, sa mga supporters ko, just because kontra ko si Baronda, but because makasiling ako, nga si Inday Raisa, makita ko, very simple, wala bugal. The way she dress, no? Wala kami makita ng mga mahalon, ng mga bagay sa lawas niya. Very simple. Hindi bugalon. Tapos makita ko maalam ng bata. Babalaan ko the way she speaks. Makita ko nga may unod, she's smart and well raised by her parents. Makita mo ang ila karakter nga kipadako sila sang ginikanan nila yang hindi barahubal, hindi bala chip, wala sang kachipan sa ila pangabuhi. That is why nga hindi ako mahuya nga ibaligya si Raisa sa akon mga lideres kaina ngari sa balay. Kaginambalan ko sila, ginambal nila sa akon, sir. Ever since critical kita kay Mayor, may mga bagay nga katabo sa barangay nga do biktima kami sa subong. May kapitan ako kay na, grabing ako nulo-ulo. Because Siko Kap, although wala pa man siya commitment kay Baronda, po ang bayo sa akon, kadua-dua ko because ako kapitan dire, ba't binabypass ako? Lain to nga ang gilagi na recognize. Aba ko, isettle naton Kap. I'll talk to the mayor, I'll talk to Irene Ong, everyone involved dira, nga sulbaron naton, para di lang ko anay sa inyong nga kausa nga makaupod kita sa mga trenyas, no? So ginaubra ko gitanan Bubutcham kapag convincer sa ila tanan sa mga leaders ko nga nagaano pang ipabalabot ko naman ni kay Irene Ong ang concern sa inyong kapitan nga palangga og inyong kapitan kag respeto gid sa akon kani may mga concern na siya nga
nga ginapabutyag man, no? So I'm doing this, ginabaligya ko si Inday Raisa. Kaya hindi pa nila kilala si Inday Raisa, si Mayor Treñas kilala nila. Hambal nila nga sir, amo na nga si Raisa. Gina-justify ko sila, hamba ko. Dugay na ko sa politika, kilala ko ang kabataan ni Mayor. Look at them, how they are well raised by the parents. Hindi ka kabati sila, may ginahambal sila nga malain. Hindi ka kabati sa ilang nga bagay nga masiling mo nga do squatter sila, do hindi sila edukado nga mga tao. So I'm very proud nga magbaligya. Wala kami kondisyones. Why kami kastorya ni Mayor Treñas about this? Why kami kastorya ni Raisa about this? On my own, without any condition, wala akong expectar in return sa mga Treñas. But between Treñas and Baronda, I know Baronda family for so long a time. Una ko natin sila nakilala. Badugay ko katinero sa balay nila. Kilala ko sila from head to toe. So balaan ko ang difference ng ila upbringing, ang difference sa sulod ng panimalay nila, ang difference sa mga Treñas. That is why gapilar ako gid sa akon mga leaders ang gaplangga sa akon. Let's fully support Inday Raisa Treñas sa Bombochang. All right. Now, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton, and honestly speaking, previously, dugay naman to nga mga tiyempo, but there were times adto anay isang critical ka pa kay Mayor kag dumidyo na pamangkot mo man gani kag na-mentionar sino si Raisa Treñas, ano gaplano ni sa magpadlagan. There were times di bala kagawad nga nadala mo man ini siya sa mga imo sini nga pag-criticize or in a way abi ang pagkakilala mo or mambal naton dulo batyagan mo man kasi siyempre politiko ka kag dumidyo move na nagapropakita na si Inday Raisa Treñas. There were times na napamangkot mo man di bala kagawad? Yes, ako gani isang last election, I've been very critical not just on Mayor Treñas but sa family niya nga gapadlagan. Ako danya vocal ko nga tao, prangka ako, wala ko yung duwa-duwa maghambal, no. Di ko ya mo nga lain-lain istorya. Pero ang bako gani, ang akon lang kritisismo that time kay Mayor Treñas nga ang kabataan niya nga wala niya ma-expose sa politika, nga amo ni gina-introduce niya sa aton. But eventually, when I became city councilor, mayuhay kami ni Mig sa city council, ni Miguel Treñas. And eventually, I have observed, no? Pila man ka beses kami nag-meet ni Inday Raisa on several occasions. And I have observed really, basig ko lain nga mga kabataan, hindi ni sila yung mga bugalon. Wala sila gin training ni tatay kag ni nanay nila manging tilas ta aso kiti tatay nila mayor may poder sila, may kwarta sila. Hindi amo na. Mga gagmay nga mga bagay Bombochang, pero ako maka-notice ako sa tao kung ang ini nga tao budlay ni tagaan mo poder or budlay ni kuna sa pwesto. Nakita kong karakter ni Inday Raisa nga pareho sa mga iba niya nga utod nga very simple. Approachable sa tao, malapit sa tao, mahumok sa tao. And may mga instances na experience ko nga siguro just for me to know them better. May mga instances nga out of the blue kita ay kami sa okasyon, makita ko ang karakter nila. Like si Miguel, pila ka beses kami naguptanay, may mga travel kami sa ibang lugar, makita ko nga lain nga klase nga pagpadako sa ila. Kag ini ikumparar ko the way nakita ko sa mga Baronda, Kurtigid, kalayo-layo katama. Barahubal gigi ka pamilya, hindi ko pwede makumparar kalayo. That is why I'm very confident kag hindi ako mahuya, magbaligya. Kag I can justify this nga before critical ako sa mga Treñas, but kung papiliin ako Treñas kag Baronda, hindi ako magduda. I will give full support, unconditional support to Mayor Treñas. Gamba ko, solid kami yung Treñas, hindi kami magtayog Bombochang. Alright. Now, kagawad pla, in terms of political landscape diri sa syudad sa Iloilo, daga ka dapat ginman bala? Or sa imo sini nga pagpati, mas pakaayuhon lang nga magbulag ining JJJ ang grupo, Julien, Jerry, kag Jeffrey? I believe this is the best decision of Mayor Treñas to part ways with Baronda. Bombochang, tagaan niya pa ni Mayor Treñas si Baronda another chance, isa pa ka term.
dason niya eleksyon sini paluluoy ang mga trenyas. Laban-laban madula ang mga trenyas sa politika kung tatagan niya pa tsansa ni si Baronda. Today is the right time. This is the most opportune time na ubrahon ni Mayor Trenyas. Kaya otherwise, kung hindi ini pag-ubrahon sa ulihi, paluluoy gid ang Trenyas family sa politika. Ubrahon gid ni Baronda ang tanan to displace the Trenyas family, especially may edad na si Mayor. Eventually sa future, ubrahon ni Baronda ang tanan to take all the power sa syudad. So para sa akon, way ko kapatis ang unity na para mauswag ang syudad, ma-unity, no? In the first place, wala naman makita ang bulig yun eh. Si Mayor Trenyas, man ang tanan, di gahulag para magtahom ang syudad, magnami ang syudad. So para sa akon, this is the best decision. Political decision ng tabo ang naubra ni Mayor Trenyas sa pagbulag kay Baronda. Today is the most opportune time, not 2028. Kailangan subong pa lang ang sungay ni Jamjam, tapso na gid ni Mayor Trenyas. Kaysa 2028, hindi ako magduda magsiling sini nga traidora niya si Mayor, kontraho niya si Mayor kung natagan mo tsansa. That is why masiling ko, subong pa lang, kailangan plastaro na ni Mayor sa maayo ang syudad, pagi sa pagbilid sa legasiya niya sa iyang mga kabataan na bumutsam. Okay. Kagawad, ano dagana ni Inday Raisa? Ako mas prefer ko nga si Mayor Trenyas will run for Congress para at least may ara kita dito nga representante nga makabulig sa aton. I think for the start siguro kung makasuggest kita for a start Inday Raisa should run for mayor. Anyway, exposed sa local government unit, exposed sa day-to-day activities ang iyang amay. Siguro umpisa sa pagka-mayor. Po sa Congress I suggest, pero kung ako bubutsa pa, may gamo ko gamay nga chimpo. No problem. Mas mayo nga pangitaon ni Mayor Jerry Trenyas kung diin si Baronda madlagan. So kay I'm sure si Baronda, si Jamjam will not run against, hindi siya atubang kay Mayor Trenyas sa politika. Likawan niya si Mayor for sure. So pangitaon niya man na kung diin to si Inday Raisa madlagan. So kay para sa iyang siguro pag ako pananawan nga para sa iya nga mas mahapos kontraon si Inday Raisa kumpara si Mayor Trenyas. So that is why nga open-ended kinahanglan bantayan man ni Mayor nga siya gid ang mabunggo kay Baronda para confident kita nga 100% mapirdi agad si Jamjam, no? Wala ko kasi nga kaya si Raisa, si Inday Raisa, but to make sure kung para sa akon siguro si Inday Raisa is ripe for the mayoralty. Yatag ta kay Mayor Trenyas sa pagka-congressman na bumutsam. Okay. Since kagawad, very vocal ikaw sa syudad sa Iloilo and even sa council, no? May nakahutik na bala siguro may nagtanyag sa imo nga kung amo sini ang mangin partido ta or kung amo sini ang aton sining slate. For example, you made mention kagina kung ikaw pamangkuton si Mayor Jerry Trenyas madlagan congressman, si Inday Raisa madlagan mayor, may nakahutik bala si mo nga ti mag-amo sining plastada do angayan ka sa vice mayor, may gintanyag sa imo kagawan nga kasubong sina. We support Vice Mayor Ganson. Nastorya ko si Vice about siguro a month ago kasi sa akon he will continue to be part of the Trenyas administration. So ang suporta naton is Trenyas Ganson. Kita ya bombotsa mapaway nako. Personal siling ko retire na kita, nakapirma na kita sa petition for migration. I am already not allowed to run in any public office. Resign na gani ko. But I will support. I will make sure na before I leave Iloilo, before I leave Philippines, masigurado ko lang madula ang Baronda sa politika because they are not good people actually. Hindi na sila maayong ang mga tao. They are plastic, maayo na sa tubangan. Mas kumpante ako to live Iloilo City ngara sa kamot sa mga Trenyas. Mas komportable pa ako bumutsam. So, ang ako lang role subong is to make sure na masuportaran gid no ang kabataan ni Mayor Trenyas because wala na kami sa oposisyon that's the reality. Why na kami ang material? Surrender na kami sa oposisyon. Wala na mga Gonzales, wala na si Joe III,
wala na si John Capulot, wala na ako. So practically, wala nang opposition, but mapili na lang kami between Baronda and Treñas. That is why we opted to choose Mayor Treñas sa Bombocham. All right. Kagawad, thank you so much for your time nga ginhatag diri sa Bombo Radio sa Bombo Anay sa Unto sa Luwat. Maying hapon. Maying hapon Bombocham, kag maying hapon sa tanan. Salamat gid. There you have it, si former Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Sa iyaman sining statement kag pag elaborate sang iya sini iyang position, no? Sa kun nga suportaran niya ang Treñas, si Mayor, si Inday Raisa, kag amo tumla ang hambalya siya wala na iya sang oposisyon sa subong sini nga tion. So ang ila sini nga purpose or iya purpose nga magpili sang tugyanan sang pumuluyo sa syudad sang Iloilo kag sang syudad sang Iloilo sa mga maayo sini iya nga kamot kag ang iya sini nga napilian amo ang mga Treñas. Ni duha ang ginplastar ni former Kagawad Pla nga iya sini nga rason. Una, ang personal reasons ni former Kagawad Plaridel Nava. Kag ang ikadua, in terms of performance. Sa bahin iya karon sang House of Representatives ni Lone District Representative Jam Baronda. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kay ti suno kay Kagawad Pla sinya ti why man kita kabatsyag sang may binuligan di siya, may ginhimo siya, may ginpasar siya nga bill, so on and so forth, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kag ginhatagan man sang emphasis ni former Kagawad Pla nga ang unity kuno hindi man niya makapasanyog sang syudad sang Iloilo. Tikay kon lang taon naton sa aton sini nga mga kuturan sa mga kapungsuran kag sa pila sini ka mga local government unit may ara sang hindi man perfect ang slate mo. But silingon lain-lain sini iyang partido man but in terms of working together tinatingwaan man nila nga maplastar sang maayo, mapatuman sang maayo ang mga ila sini iya nga mga handom sadto kag make it into reality, ma-materialize ang mga plano hindi kay lunsay lamang istorya kuris-kuris. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero kung lantawon naton sa bahin karon iya sang profile diri ni Honorable Baronda Julien Jam sa House of Representatives, no? May aray ini siya sang 122 ka mga gin-author iyang bill, no? Katulad ng lamang sang an act providing for the revised warehouse receipt law of the Philippines, no? An act amending Section 1 Republic Act 1055, no? I-include ang Arevalo Plaza and for any others sa aton sini nga mga kabumbo. Magna Carta of Barangay Health Workers sa aton sini matag palamati. Granting additional benefits to Filipino centenarians amo ning latest sa aton sini nga mga kabumbo. Ang paghimo sa Cuartero Street, no? Sa Haro into a national road agud nga mapunduhan mga conversions ang road sa aton sining mga kabumbo. Ang act creating a special economic zone and free port in the city of Iloilo, creating for this purpose the Metro Iloilo Special Economic Zone and Free Port Authority, appropriating funds and for other purposes sa aton sining mga tagpalamati. Pila lamang ina sa mga bill nga kung sa diin ti principal author diri si
Congresswoman Jam Baronda. May mga co-authored bills man ini siya kag ti Deputy Majority Leader sa Committee on Rules. Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kung lang taon mo sa records, ti Representative Baronda, ti mambaka nga may mga ginahimo, kag later on, siguro kung magpalawig-lawig pa siya, abisa nga iya sini nga, tawag siya nga iya sini nga termino, basi kung may mahimo pagin siya, bilang representative sa aton sini nga mga kabumbo. No? Pero, sabahin karon sang statement, no? Ni Congresswoman Jam, nakabutang diri nga, we respect Mayor Jerry Treñas as our leader. We had a sincere and honest conversation on various topics when I met with him this morning. But sinilang aga. I think giving in to political division and letting our beloved city's future get derailed would be a grave mistake. No? Mas madamo pa sang problema ang aton syudad nga dapat atubangon kag ang lideres sini are expected to be working together to find solutions for its problems. So unity is a paramount consideration to ensure the progress of our city. Anong but silingon na-give in si Lone District Representative Jam Baronda sa aton sini nga mga kabumbo. Anong but silingon sa nga give in? Nagpasugot siya nga magpaiway anay kay sa nasilingin na digani nga kung makaangkon sang political division, mabutang sa alang-alang ang puturo sang syudad sang Iloilo. Kag kun amo silang iya sundon, amo kunong makabig niya nga pinakagrabe nga sala nga iya sini nga nahimo. So eksakto bala ang akon sini nga paghangop sa sining statement karon from Congresswoman Jam nga mapaiway na lang siya anay sa aton sini nga matag palamati. Nagapasalamat gid kita sa kaygayunan nga ginhatag sa aton sang aton pinalangga nga mayor kag sang pumuluyo sang sini nga syudad para makapangalagad sa inyo bilang inyo congresswoman. Bisan sadto nga wala pa kita sa pwesto, nagapadayon ako nga nagabulig sa inyo. Ginpasalig ko kamo nga ipadayon ko ang akon pagserbisyo sa inyo bisan madula kita sa pwesto. So ano ni pagpamilin-bilin na sa bahin karon ni Lone District Congresswoman Jam Baronda? I love our people, our barangay captains and leaders, and our city. Let love and unity reign in Iloilo City. Ginahigugma ko kamo. Amo nang statement karon from Lone District Congresswoman Jam Baronda. So, nag-surrender na si Congresswoman Jam sa mga Treñas? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kag daw kasubong lang nga iya nga as easy as 1 plus 1 ang paghatag niya sang kaygayunan nga mangin representative or magatalo sa iya sini nga posisyon this coming 2025 elections. Well, sa nasiling gani isang mga kadamaan, dugay pa ang eleksyon. Damo pa ang magkalanabo. So bantayan naton ini banwa sa aton sini nga mga kauturan. Pero sa mga supporters, sa mga nabuligan, sa mga nakabatsyag iya sang presensya ni Congresswoman Jam Baronda, pinagi man sa iya sini nga mga effort, kamo na iya ang makahibalo sinadira
nga magpatod sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay ti tagsa-tagsa sa aton may kinamatarong man kitaya kag right man na naton sa hatag sang aton sinikaw galingon nga opinyon. Pero ti bisan amo sina kung sabahin iya ni Kagawad Pla kontra niya gid si Congresswoman Jam, may iban pa man kag madamo pa iya sa mga kabumbo naton, particularmente diri sa syudad sang Iloilo, ang nagapati, no? Kag ti siyempre nakabatsyag man sang bulig kag mga programa nga gintingwaan sang aton siniya nga kongresista. Sa bahin naman iya sang mga trenyas, ti amo sini banwa ang butsilingon gali sang pahayag ni Mayor Jerry Treñas last time. Nga sigurado na siya nga magpadalagan, pero why pasang kasiguraduhan kung sa ano nga pwesto. Siguro that time banwa sa aton sini nga mga kabumbo on the process of negotiation or whatsoever ang ginhimo sini nila, but sa pagkabaluta, no? Siguro tayo muna ning ulihi nga pagsapol ni Mayor kag ni Congresswoman Jam kag ginasang aga sandig man gani sa statement, no? Sang aton siniya nga kongresista. Sa aton sini karon nga mga kabombo, no? Dahil lang gid kay may statement man from Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton sini mga kabombo kay may information kita nga may ginpatawag sini iya nga isa kapag sinapol, no, dira sa may Iloilo City Hall kag dumalantayan kuno ang mga political statement man coming from Mayor Treñas. No, standby sa aton sini nga mga kabombo kay i-check naton ang linya ta in a while, no, dira iya sa may Iloilo City Hall, no, diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Nag-ulo idag-idag lang ko kayo ba? Para nga makaplastar tamayo balantayan ni ang statement kay as per information do isa man kuno sa mga ginahulat-hulat, no, agud nga mangin klaro ang tanan possibly, no, sa mga tinutuyo man, no, sa aton sini iyang alkalde sa bahin karon sa syudad sang Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kauturan kay ara dito karon, no, ang aton sini makupda ng mga bombo reporters nagaplastar lang sa aton sini iyang linya, no, kag aton sini nga pagkuha sang mga anggulo dito, no, paagod nga mahatagan man aton sang maayo sini iyang kay gayunan ang aton sini nga mga listeners sa 837 kHz at the same time sa aton sini nga mga Facebook live viewers, sa aton sini karon nga mga kabombo. Oras naton 38 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Hatagan ta lang sa jutay nga tiyempo siguro ginutlo lang sini sang tiyempo ang aton sini nga mga kopdanan para nga makaplastar man dito iya sa may Iloilo City Hall karon sa aton sini nga mga kabombo. Di amo ni ang isa karon sa mga development man ang gina-istoryahan nga topiko diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo, magluwas abi sa sining naglupok man nga isyu sa sining leakage, no? Dira iya sa may West Visayas State University, no? At hagman tong statement sang president kagaina sa Bambuanay Big Time nga ang official statement magahalin iya sa iya mismo, no, sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Na kayuhom-yuhom lang kita sa mga pipila ka mga information nga aton man sini nga nabaton bala, no, nga ti kung mag-eskwela ka gali sa West dapat preparado ka kay 4 lang ka oras tulog mo. Sa West man ko na-graduate, kompleto man tulog ko. Sa aton sini mga kabombo. Ano pa ginto? Ano pa ginto gani mong bukres? Masulod ka nga uling, magwa ka nga jamon. Oh my goodness. Ako hindi ko yung magpate. Nga nagsulod ako sa West. Nga uling. Hindi ko yung magpate. Maitom lang ko pero hindi ko yung uling. Hasindiro ko yung mong bukres mo.
Oh, ang jamon to ya samon sini nga farm, ginadugos to namon ya kag ginabulad. Oh. Sa aton sini nga mga kultura, na ano pag yung mga klase sang istorya ni aton man. Oh. Isang timpo ko nagkuha ko sang websukat. Way man to gani mga leakage to. Speaking of leakage, no? Ang nabalaan ko yung damo-damo leakage, ang linya sang Metro Pacific Iloilo Waters. Amo na yang damo leakage, no? Sa aton sini nga mga kamumbo. Ay, Maria kag husip po. Inano sini nga istorya ni aton man, no? Yuhom ko na lang mag-amo sini Banwa. Anyway, ara na sila ang City Hall Connection ta. Lang pa, sige, balikan ta lang sila sa aton sini pa rin nga pangalaga driman sa Bomboana Isaud to. Ang political statement ni Mayor, balikan ta sa niligi lamang madugay matapos sa bilang importante nga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 10 to 16, 2024. Sa Marso 15, Biyernes, ang Rock Station Band is set to entertain you sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday! Manginiinyo, sumugod alas 6:30 sa gabi. Sa Sabado, ang Retro Band ang napunan sang excitement agud ipasundayag ang ila great selection of old songs sa among adlaw sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 16. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kang iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 17, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpalagad sa Bomboana Isauto. Arinay check ta bail niya ta sa Iloilo City Hall. Makita ta karon sa aton sino makabumpo pakita ta bumukri sanay. Now si Miss Raisenday Raisa Treñas, si Mayor Jerry Treñas, kag si Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. Abi matian ta sa City Hall connection naton si Bombolins. Bombolins, please come in. Momolins. May nga po gid sa tanan. May mga importante kitang gusto ipabalor sa tanan diri sa aton sa syudad, no. Kaina sang aga nagkitaay kami ni Kong Jamjam diri sa akon man opisina dito sa akon private room. Kagin pabaloy ako nga kung ano ang desisyon ko, irespetuhon niya. Ginakabigya kong leader niya, kag ako ang nagbulig siya nga dako para nga magdaog sa kadua bilang deputado.
ang akon niya desisyon, nabalaan na siguro sa kadamaan, nga ang akon nga bata na si Raisa, amo ang mapadlagan congresswoman para sa sunod nga eleksyon. Ginasuportahan ini sang almost 100% sang aton nga mga barangay officials. And nagkadto sila sa akon and nagpakita sa ila pagsuporta. Ang akon nga pagpasalamat man sa kay Kong Jamjam nga respeto ya ang akon nga desisyon. At the same time nga nagpasalamat siya nga ginatagan siya kay gayonan nga nakaserbisyo sa syudad sa kadua ka terms. Ang akon bata nga si Raisa nagasugod na libot. Iliboton niya ni tanan nga mga kapitan kag tanan nga mga barangay para makuha yagid ang full support sang tanan naton nga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Napasalamat man ko nga na-avert ang tani isa ka masubo man nga pagbungguanay namon ni Kong Jamjam kay balaan man ninyo kadako sa akon nga bulig siya halin sang pag-unay nga padlagan ikaduhay nga padlagan galing may mga sirkumstansya na siguro hindi naman importante istoryahan kaya natapos naman ang ining bagay. Si Kong Jojo diri natabuan man ni nga nagpanyaga kami kaya balaan mo ang Uswag Ilonggo isa lang ka grupo naton ini kag kadako sang ginabulig ng Uswag Ilonggo diri man sa aton sa syudad. Labi na gid sa mga may kinahanglanon sa hospitalization sa aton nga mga estudyante nga tuloon kag sa duli tupad madamo. Ang Uswag Ilonggo is really part of our political machinery kag sigihon namon ang Uswag Ilonggo kag ang tandem nga Jojo ang kag Trinyas. Masigi gid na. Kay amo na ginsugdan. So amo ina ang sigihon naton. So with those opening statements handa na kita magsabat sa mga pamangkot niyo. Mayor, ano na lang ang padalagan ng posisyon? Ano na lang ang padalagan ng posisyon ni Congressman Jamjam ron? Why siya nagambal sa akon kung anong padlaganan niya. Pero ang ambal niya, nag-respeto na siya sa akong desisyon nga si Raisa padlaganon ko. Pero meron wala sa categorical statement na siya na naturalist o dinamify? Nagambal siya, hindi na siya madlagan. So, ang tandem mayor would be ikaw sa mayor ihapon. Mr. Isa Trias Chu as congressman and Vice Mayor Ganson ihapon. Vice Mayor Ganson, ang tanan nga konsehal mo pod, and ang bakante, may mga pila kami nga ngalan nga gina-istoryahan kag ginapilian pa. Kay ti ara man si Mandrey Malabor, ara si Lyndon Acap, si Brian Zulweta, si Nene Dinaliana, si Shin Mabilog,
I think lima nga ngalan ipilian para sa mga bakante. Marimain sa line-up si Doc Nick Baronda. Marimain sa line-up ng konsel si Doc Nick Baronda. Inakuha pa ko kabalo, no depende siya. Mayor, are you at liberty to tell us kung ano naging point na nagkuha sa kanyang yung kabuhan Baronda? Ang akon nga siguro na tapos na kung may mga pilas hindi na naton pag liwat-liwaton kay ma-update man no. Do prehas lang na may pilas na dugangan mo pa sang asin no update na kayo. Why Mayor si Ma'am Raisa? Why Raisa? No, Raisa is has been running an organization, ang amon nga negosyo, na katapos ni sa political economy sa Assumption, sa San Lorenzo, tapos nakakuha sa masters sa Ateneo de Manila, sa Manila. She is very qualified to become a legislator. Ma'am Raisa, statement lang nga ma'am on your appointment as siguro ang akon nga mahambal nga akong kasano padalagan namo ni Kong Jo sa Uswag Ilonggo kadamo man kami sa mga plano para sa bugos ng mga Ilonggo. Pero nakita na ko nga kung diri pagid kita mag-focus sa syudad, kadamo pagid kita nga mga programa nga madala diri kag kaupod sa handom sang aton nga mayor. Isa lang ang aton nga vision nga mahatag. Kag kung anong iya vision amo nang aton tumanon para padayon ang pag-uswag sa syudad sa Gisli. Mayor, you've said na 100% sa mga barangay officials na naghatag na sa ilaman nga suporta sa inyong na tandem. Sinilang nila mga udto na pagigamutan naman si Councilor Claridel Nava kag nag-express man siya sang suporta niya nga dapat naging man kuno nga bulagon ang Treñas kag ang Baronda kag full support siya sa inyo with Ma'am Raisa Treñas. Any reaction, Mayor? Well, sa politika, any support, pasalamatan tagit, no? Si First Lady Imelda Marcos nagambal nga politics is addiction. Amo na nga kung sino ang masuporta, welcome din. Pero makonsider na Mayor ay outward for the makonsider na niya Mayor outward for the right now sa pagsilang Waay ko kabalo, no? Depende naman na sa ila because pagsulod niya, nagsiling ang utod niya she will be an independent, no? So, depende kung may interest siya na maupod. Mayor, anong criteria nato in this election sa mga council? Hindi pa damo sa interest ng mga sa grupo? Damo ang interested. Ang plano namon sa dason nga semana, ma-meeting ang tanan nga kapitan, no? Kag ipresentar ang mga interesado. Para nga ang kapitan, ang 180 barangay captains, may haraman say kung sino sa ila ang piliyon ta. Pero may guidance yun sa ila o kung ano ang mga characteristics na dapat piliyon nila ng line-up natin? I think mas kilala na sila sang aton ng mga kapitanes, no. Ang importante da mapos palapitan, may malasakit sa aton pumuluyo. Kag ang aton programa ginabuligan nila. Mayor, pila pa kabulan no antes ng umpisa or antes ng election natin. Ano na itong makasiguro nga hindi maapektuhan sa sining mga statement na no, ang mga programa ng University University? Hindi maapektuhan sa? Hindi maapektuhan ng inyong mayor na statement ninyo na inyong pagwa at makalaga ng inyong bata sa development agency. Wala.
You know, ang akong schedule kay na mo niyo. Kung isa-isahon ko ha. Kay na nag-local development council kita. Ginaprubahan mga projects para sa city. Muna kay na last years. Hasta last years media. After that, nag-meet ko kay Kong Jam. Pagka alas 11, nag-istorya ko kay Randy Pastelero para tubala sa iyasang global nga diesel plant. Kaya kinadlanta to avoid brownouts, may ancillary power kita. So, sige ato niya nga obra, no? Pagkatapos na, alas 11:30, nag-istorya ko sa mga mechanical engineers. Kay diri naman ng ila convention, kay nangayo sila sa support kung ano ang mabulig sa syudad. No? Madamo-damo ni maabot ni mga mechanical engineers. 11:45, nagpirmahanay kami ni Mr. Chusoy para nga abrihana dira ang Prime Estate para makalusot talin dira sa nabitasan pakadto diri sa West Bridge, lusot ka na daan sa sports complex. Alas 12, panyagaw pod kay Congressman Jojo Ang. Yari siya. Nasonte, alas 2 may payout sa Iyasang Oswald. Si Ma'am Raisa, ma'am, ano ay ang mga programa no, maino na or luyang mo ipatuman din sa syudad sa Iloilo once na ikaw no, maging sa pamumunutan ng Iloilo City? Subong may ara kita nga mga programa na ginasugudan ever since last year pa. Ang ongoing naton git subong nga program is ang Sports Kickstarter program kaupod sa city sports naton. Ini nga program Dodoy version program sa mga kabataan diri sa city proper kay kita man naton kadamo nga mga gang kaga mga garambol nga kabataan. So nakubra kita ni isang diversion program para may mga kabataan may area sila mag-unwind kag kun may sports sila nga pwede nga makatuan. Diri sa city proper 900 nga mga kabataan ang nag-join. Iubuson ta na bilog nga syudad, tanan nga distrito kay nakita naton through sports kadamo kita mabuligan. Aside sina may ara kita isa ka program ang aton nga Ediscape and Nutrition program. Subong nakita naton ang city may ara kita JPT Ediscape Garden. Pero ang dugang naton sa program nga i-link naton sa nutrition, sa malnutrition sa kabataan kag sa mga nanay nga mga iloy nga gapa breastfeed kag sa mga kabataan sa daycare nga mga malnourished. Amo na kan kina sang agahalin ako sa Pasig City kay nag educational tour kami to dito kay Mayor Stephen Palmares kay naglantaw sang ilang urban gardens paano nila ginabuhat. So ang isa pagid naton nga gina-focus pagid nga program ang aton livelihood. Kay parehas kinahambal ni Mayor nagalibot ako kadamo ako nakita nga diri sa city proper kadamo wala pa obra. Kay Colborn pa. Kag ang isa pagid ang mental health naton nga program which tawgon naton superheroes. Kay nakita naton nga ang kadamo sa mga kabataan nga wala kalapitan. Ang superheroes ni naton ma-activate kita 160 volunteers all over Iloilo City nga kung sino-ya gusto magstorya may mga amuni nga mga volunteers nga i-train naton nga with the help of Goldborn Foundation on Mental Health nga makabulig support sa mga kabataan diri sa syudad sa Iloilo. So for aton nga focus no mental health, nutrition, livelihood, and sports. So, I'm na. Question to Mayor Cañas. Mayor, prior to the announcement na mapadragan si ang mga bata and at the same time mapapaliwanay si Congresswoman Jam Baronta, there are speculations na kuno din kakas si EA Love Baronta, Binary EA,
confirmation on that matter, Mayor Trinas, and if possible, mapalala mo naman ang reason. It is political in nature, ang reason, or anything? Sa politika, hindi ka ka-expect ang sitwasyon parehas man Japon. Kung may away, lain niyang hulag. I cannot have an EA who is the sister of the opponent of my daughter. It's as simple as that. How can you expect me to appoint an EA who is the sister of the opponent of my daughter? There are certain realities in politics. No? Ako, dugay-dugay naman ko sa politika. Pila edad mo na? 24. Ako, 67. Nagsugod ko sa politika, 29. Amo ginaya. Bisan din ka makadto, bisan makadto ka to sa Antique, kadto ka sa Aklan, bisan sa Manila, amo gina. Basta kontra mo, hindi na ka makop na na. Mayor, how would you describe the performance of Congresswoman Jam Jam in terms of the legislative function? Sa subong, naka-istorya naman kami. I would rather keep it to myself. Mayor, dugay pa man ang filings ng certificate of candidacy. Pero what if there's a change of heart on the part of Councilor of Congresswoman Jam Jam Baronda? How will you take it? Well, sa politika ko no, ay final. No? So, dugay naman ko sa politika. So, we are ready for any changes. So, despite the commitment ni Congressman Baronda, hindi mo kang clear na posible may change of heart. Para sa ako niya, maay. Kaya ang pagbulig ko siya kadua. Tanwablan ninyo. Sang naglagan si Joe Espinosa, Vice Mayor, kontra kay Kong Jam Jam. Nagbulig ko kay Joe. Nagdaog si Joe. Pagdalaga ni Joe kontra kay Jam Jam, nagbulig ko kay Jam Jam, nagdaog si Jam Jam. Ako ya magambal ko ya sa politika nga mabulig ko. Bulig ko. Magambal ko sa politika, amo ni, amo gina. Kaya sa politika, ang bili naman lang sa aton ng aton inambalan. Kaya kung ay na masalig sa aton, ano matabo sa aton. Hindi ba? Ang inambalan mo, amo na ang pinaka-importante sa politika. Kung hindi ka na masaligan, ano ka pa? So, ako although masiling kami, ikaw nga, base makambyo ang mind ni Kong Jam Jam. Ako kapati nga, hindi na magkambyo iyang mind. Kahit binuyaan niya na nga istorya. Dapat kong Giorgio. Sir, ina-consider naman natin Congressman Jam to be part of the SWAT Ilonggo Party, like one of the as one of the nominees sa SWAT Ilonggo. Ay, wala. I think so. Bago ka balotang malaman. Balaan mo ang aton nga istorya. Hindi na siya mag-party. From district congresswoman ka, pa-party list ka. Well, maybe, wala ka ba no? Pero kung magduwa ng district, 2 district, basi kung magduwa ka district o luwat, basi consider naman basi luwat Kung matunga tang distrito, kahit hindi man masakit ang bulagay naman ni Kong Jam Jam. I think, hindi man mabugat nga madlagan sa distrito. For Congressman
upon knowing caption si Congresswoman Jam Baronda sa lineup, na meron kong decide mo, Congressman, paano kami nagpatuma sa situation? To be honest, wala akong kabalo. Boy, siya kabalo ng kanto. Napanyaga lang di siya. Habang kayo, may presko. Pati ako, makusili naman. Nagtugay ka naman ka mo, wala man. Okay naman. Pero, ako nagapatin na wala ko si Congresswoman siya. Kabalo mo na sa mga ilang taon man. Karang tapo nga nag-decide siya nga hindi siya mag-kontra. Maybe siguro sinilay siya. Nakita niya man kung sino ang nagtuloy sa kanya. Sa mga relasyon man ako. Kaya mo na gulong ako mga wait ang gintan mo. Hindi siya so, maybe mag-pastor man siya. Kung matuwa ka yung streeton, which is pinabuligan mo natin. Ito, may agaw pa. Kung di mo nagaw, hindi in the future. Pero, dami pa man option na si Congresswoman siya. Hindi ba siya yung point na siya kung kabila siya. Sige, honest, why ko kabalo sa bata. So, Congressman, na po silingon na na-caught off guard ka prior to going in sa city? Wala, okay mo sa akin. Bala mo na tabo, blootan niya kami di panyaga, alin sa summer house. Way sa kabalo ko na nuga katabo di. Ang isa nga strongly consider nga second nominee sa aton Uswag Ilonggo Party List, si former Councilor Jay Renyas, no? Si kay mapisan man, may experience siya nga 9 years sa konseho. Madamo man kilala nga mga konsehal kay active sa ilang asosasyon. Very friendly si Jay. Mapisan kang dinagyang ta namo iyang bulingan. Kanti bag-uman siya nga tatay. So that is very important, no? Qualification kay kung bago ka nga tatay, kung tatay ka, kabalo ka mag-atipan sa imo man pumuluyo. Hello. So, Mayor, your pronouncement just sets up another political dynasty which has been seen by academics as non-beneficial to our economy. Maybe get your thoughts on this. You know, ang akong nga thoughts sa dynasty, hindi ni ginapilit sa pumuluyo. Ang aton dire balan mo political dynamics di sa Iloilo. Very intelligent ang aton nga mga voters sa Iloilo. Pakita lang, pagdalagan ni Maroas, si Maroas siya nagdaog. Ang nagdaog, kabilugan si President Duterte. Sinilang pagdalagan, si Lenia nagdaog. Sa kabilugan, ang nagdaog si President Marcos. Ang Iloilo electorate is very intelligent. Kag nagapili gid sang para sa ila ang maayo nga mga lideres kag makabulig sa ila. I am a student of political science and ginatun-an ta gid ina. Take one last question. Would like to put the last question. Mayor, para Mayor, sa pagka-alkalde, pinabalaan ka may makontra sa inyo? Huwag patakabalo kay ti. Dugay pa. Kasi si Joel ka naman decide. Huwag ko yung mobra. Ete, ano na yan mo? Bisan sino, pwede ka file. Anyway, ang ako niyang filosofiya sa politika, do your best and God will do the rest.
More questions? One last question, Mayor. Okay. If at the end of the day, prior to the election, mas-surprise ang tanan nga mapadalagan galing si Congresswoman Jam Baron Daliwan, is either mapa-elect or mapanaog siya. Paano natin i-atubangon para natin i-treat ang music situation in the future if matabo? I have great respect for Kong Jam Jam. And what she did this morning has increased my respect for her. If she's going to do that, then I think I will have to rethink how I'm going to look at her. Very last question, Mayor. By the way, nga wala diri si Congresswoman Baron Asubo. Nagpuli siya sa Manila. She has to do something very important sa Manila. Nagkuha lang siya time nga makadto diri and nagbalik naman siya sa Manila. So, sige, one last message from the Mayor. So, nagpasalamat gid ko sa kay Kong Jam Jam nga ginpangitaan niya ginpaagi nga makaistoryahan kami kay ina. Actually, she has several text messages with me. And the same ang message siya. Respetuhon niya ang akong decision. I have full respect to Kong Jam Jam. The same time, mapasalamat gid ko. Kaya sa very short time, halin sang Lunes hasta kaina sang aga, hasta kaina sang hapon. Ang tananta nga kapitan nagwa gid ng pakita sang ila suporta para sa akon kag para sa akon bata. So sa tanan nga kapitanesta, madamo gid nga salamat. Ini kadako nga pagsalig ninyo sa amon. And ang akon nga pasalig man sa inyo nga obrahon ko ang tanan para madalata ang aton syudad sa masunod nga level. Maraming salamat mga kapon sa tanan. Thank you so much, Mayor. Thank you, Ms. Rai. Thank you. Momolids. Batian si Iloilo si Mayor Gerald Cañas together with sa iya man nga daughter, iya nga bata nga si Ma'am Reisa Cañas, and also ang usod Ilonggo Party List Representative si Congressman Jojo Ang. So muna to, Bombotsam, nakadeklara na yan si Mayor Cañas ng iya nga bata magapadalagan sa pagka-congresswoman diri sa syudad sa Iloilo. Bombotsam, kaina sa nga nakaistoryahan na sila diri ni Congresswoman Jam Baron Dano, nakaistoryahan na diri sila, naka-meeting sila Bombotsam. Kagti mo todo maayo man kuno ang ilang pag maistoryahan na kagti nagdesisyon na lang kuno ya ni Congresswoman Jam nga mag-giveaway na lang sa sa bata ni Mayor Cañas, kaya tiyambal ni Mayor Cañas dako man ang nabulig niya, halini mismo ya sa ni Congresswoman Jam Baronda Bombotsam nga ti dako man ang nabulig dari ni ni Mayor Cañas kuno sa iya rason nga mapaiway na lang siya Bombotsam. So mo silingon hindi naman padalagan si Congresswoman Jam Baronda, pero di ang balde ni Mayor Cañas sa politika ya wala sang final Bombotsam. Kung may ara man sang changes sa siya, ready man siya sa ano man niya nga changes if in case nakikibuton bala siya ni Congresswoman Jam Baronda nga may ara abis ng pag may ara abis ng pag ilis sang iya nga mga indesisyon diri sa ulihi kati layo pa man ang filing sa Certificate of Candidacy or COC Bombotsam. So napabalaan kung bala baliskad ang iya diri nga mga indesisyon kaina sa natubang diri sa Mayor Cañas. Kay kung kaso por kaso Bombotsam sa kay Mayor Cañas na kung mag-ili siya sa iyang desisyon, dira iya mag-rethink kuno si Mayor Cañas kung tulukon niya pa si Iloilo sa Quilon District Congresswoman Julian Jam Jam Baronda Bombotsam. Kag upod isa sa mga nominees uswag Ilonggo Party List man dari deklara man dari ni Iloilo City Mayor Gerald Cañas nga si Jay Cañas ang maupod sa kay Congressman Jojo Ang Bombotsam.
All right. Ini si Bombo, Lindsay Ermitanio Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang report. Well, gintingwaan taman nga malapot diri si Lone District Congresswoman Jam Baronda, but nagpaiway lang siya sa paghatag man sa statement as of now. On air, no, ang ilang sining official statement amo to ang ginpagwa kagayna, no, nga ginbasa man diri naton sa aton sini nga pangalagad, no, diri man sa platuntunan na Bombohan ay sa unto. May mensahe lang ang akon sini nga biyan, no, antes kita maggabuya kag magpamati kita sa mga manami sini nga istorya karon with Tita Regine sa kapon lamang program. May mensahe lang ay bilin ang akon siniyang abyan si Pinky, no? Si Pinky ni ngalan niya, kay Pinky Alips mo. Aray matian to siya bla? Muna nga batasan imo, wala gina may magdugay. O edi wala maging pabombo. Oh. Kung muna nga batasan nimo, wala gina may magdugay. Oh. Ito yung buging pabumbo. Kung may naindian ka mo da, ipabumbo lang Standby na sa kapon lamang program ko po sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 10 to 16, 2024. Sa Marso 15, Biyernes, ang Rock Station Band is set to entertain you sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday! Manginiinyo, sumugod alas 6:30 sa gabi. Sa Sabado, ang Retro Band ang napunan sa excitement agud ipasundayag ang ila great selection of old songs sa mga adlaw sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 16. Sa diyon sa musical show, napuro ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kang iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 17, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto.
Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatuga sa muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Beautiful Friday, March 15, 2024. This is Tita Regine, nag-aabi-abi na sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. I hope tanan ka mo dira is doing good and doing very okay. Excited na para sa weekend. Ano mga plano natin dira? I hope ang pagsulat para diri sa KLP ang isa sa inyong mga plano over the weekend. So just send your email or ang inyong mga istorya. Kung tapos nyo na, email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, then ipadala nyo na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Arin ang aton nga ambahanan para sa inyo from Jonel Gavin. Let me say, welcome diri sa KLP with a song, Bilanggo. Good afternoon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahag mo ako sa nagliliyak na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahag mo ako sa nagliliyak na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahag mo ako sa nagliliyak na apoy at nang makiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahag mo ako sa nagliliyak na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga.
oras ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Bilanggo, Jonel Gadlin, 31 minutes after 2 o'clock. Last star na kamuda. Sige, maumpisa na kita sa pagdulong sa mga kasaysayan natin for today. And by the way, sa kay Miss B sa 5th District, well, Miss B, wala ka reply sa akon, wala ka man nag-text, kung pwede nga makakall na ako sa iyong maliwad. But anyway, sige, open kita to wait for you tomorrow. Pasi man, no, nga ang plano mo is madiretso ka na lang diri sa station, pwedeng-pwede gid. So, kung amugin man na ang plano mo for tomorrow's interview, kadto ka na lang diri sa station before 2 o'clock in the afternoon, and palihog dala ka sang imo nga ID nga ginpa-Xerox mo na. 2 copies. Sige, salamat gid sa imo, Miss B, whatever it is, irespetohon ginaton ang imo nga mangin desisyon. But, of course, luya ginamon nga maistorya ikaw, ma-interview ikaw diri sa KLP. Ari na nga ito nga first story with 3 pictures. Ang tigalo, feeling special. Wow! Nga aayhan, this is from Mia, sang Binggawan. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan ng mga KLP lovers, sa imo in the Regine, kay sa tanan ng mga taga-Bombo Radyo. Nasamtang nagadugay ang KLP, nagasadya kay nagadamo ang mga taga-Pumalasakop, hindi lang diri sa Iloilo, lakip na sa iban nga pungsod. Sa gihapon, ini si Mia sang Binggawan, Iloilo. Apang pagbagyo Frank, ginanod sang baha, kay diri na nagsampay sa banwa sang Leganes, Iloilo. Grabe po sa kalye mo, ha? Ang akong istorya may tigulo, feeling special. Bangod sang birthday ko nga ika-T4, wala mabalaan kung 34, 54, o kung 44. Basta hindi, Regine. T4. Guess what? Gitinguan ko gid nga makita ang mga classmates ko sa KLP. Ilabi na gid ang batch 2022. Kay amoy na nga tuig, ako nga nag-umpisa sa KLP. Ako ang nag-opening sa KLP, January 1, 2022, sa akong istorya, Balay sang Diyos. Kagakuman ang nag-closing, December 31, 2022, sa ako naman nga istorya, Paskwa sang Langit. Sa amo sina nga tuig, talalupang doon ang sinulatan ni Lolo Dencio. Bisan balikan ninyo ang KLP, ara sa story ko nga si Lolo Dencio kung magsulat, klaro, may sense of humor. Sense of humor. Imo niya. In short, picturesque. As a writer, ginadala niya ang readers niya sa scene. Kaya maayo siya mag-describe sa mga nagkakalatabo. Na-mention ko sa sulat ko nga ini, si Lolo Dencio, kaliwat ni Graciano Lopezina. Kag gusto ko siya makita personal, kung itsakto ang akong pakot sa iya. Maluwas kay Lolo Dencio, gusto ko man makita si Jesusa, kayang istorya niya, very interesting. Ara man sa KLP, ang pagsabtanay namon sa sulat. Haba ko sa imo in the Regine, kung hindi ako magsala, si Jesusa, taga Pontevedra, Capiz. Kaya nagsabat man si Jesusa sa KLP, insyakto ako, taga Pontevedra, gidman siya. Balik sa birthday ko sa February 22, last minute, kag nakita ko si Lolo Dencio sa haro, paagi sa iya hinablos.
Wala gid man ako sang handa, simple lunch lang. Ang importante sa akon, makita ko si Lolo Dencio, Jesusa, Miss G, nga sang July 2023 pa kami tani makita ay, pero nalabutan sang February 2024. Salamat kay ara man si Miss Deo. Sumasadya kami nga 5 nga nagkilit-anay. Sa nahambal ni Miss G, feeling close na kami. Kag feeling special. Una si Lolo Dencio abot sa venue. May dala siya nga saging kag dwarf nga euphorbia. You can see that in the pictures, okay? Guwapo gid man si Lolo Dencio. Siling ko sa iya, ay, basilatnan ako sang dimala sinang euphorbia. Sabat ni Lolo Dencio, sa iban malas ng euphorbia, pero sa akon, di buenas, kay nakabaligya ako kag nakakwarta. Correct naman ako, si Lolo Dencio kaliwat ni Graciano Lopazina. Confirmed. So, amo ina, nga humble ni Miss G. Usi ako. Usi Sera. Yes, Miss G, sang amo tong adlaw, happy gid ako. Kagwara coincidence, sundanay pa birthday naton, February 23, month of love. So wish namo ni Miss G, sa rason nga pagtilipon, magadamo na ang KLP lovers. In the Regine, 5 na kami diri sa Leganes nga mga KLP winners, si ex-princess, kag si Joy, ang duha hindi ko lang pag-isugid. Secret. Sa mga KLP lovers, kilalahan ninyo ang mga kasimanwa ninyo nga nagasulat sa KLP. Sa mga taga-Pasi dira, siguro kilalahay kamutanan kay Sad Girl, Sacrifice Mom, kagay mainan tuson. Preparar lang kamo dira kay makilit-anay gid kita. Si Tay Muning kag Nanay Tiray abidal-a kami sa baluarte ninyo. Masud-an lang kami, green shell kag gurayan. Yung mga gurayan ko pang nalalaman ha. Handong gid sang tanan nga makilit-anay kita, ilabi na gid ang ara sa First District. Lola Neni, Lolo Jose, Sagittarius, kag ang may photographic memory, si Lolo Abraham. Tani sa pagtelipon ta, ara ang mga poetic writers, Nanay Del, student mom, in B. Ang mga prolific writers naton, nga si Lola Amparing, kag si Iyay, Miss G, kinahanglan present man. May estorya na kita, historian, si Tay Muning, kag Lolo Ernie. In the Regine, sa pag-istoryahan ay namon ni Lolo Dencio, 6 times winner gali siya sang KLP, sang tiyempo pagali ni T.I. Evelyn, siya nagasulat. Ang first story niya, ang paglunod sang barko, nga Don Juan. Kag premyo niya, 500 pesos pasad to. So nakibot siya ko no, ginhatagan siya kwarta, gali kay daog niya ato, premyo niya. Duha lang nga nabatian ko nga story ni Lolo Dencio nga nagdaog si Luning, ang nobya niya nga IPS, indigenous people, nga wala sila nagdayunay, kag ang dimalas nga euphorbia. May utang pa siya nga 4, ayuon ta kay Lolo Dencio nga sulaton niya liwat. Ha ha ha. Sa mga KLP lovers, promisa namon ni Miss G, makilit-anay gid kita. Ano sa inyo, kung ang tanan nga may birthday sa December, amo ang ma-host, kami nga month of love, organizer lang. Ideal ni Inday Regina, kung pahanugutan kami, sang tagdumalahan nga magtililipon. So, ari na ang photo caption. Sige, pwede ko flash ang mga pictures sa Bomba Chris. Dwarf Euphorbia, birthday gift ni Lolo Dencio. Padamuon ko ni hatagan ko si student mom. Taga-angka ko nun ni Mia. Sang Dwarf Euphorbia. Next, celebrants, Miss G and yours truly, blow the candle. Ang naga-blow sang candle. Nan. Si Mia, kag si Miss G. Next picture, mga KLP lovers, right to left. Siyempre, nag-iisa lang siya nga lalaki, si Lolo Dencio. Next to him, si Mia. Next, si Miss G, ang naka-black. Then, si Jesusa, ang naka-red. And si Miss Deo, ang naka-white.
So salamat sa inyo, Miss G, Deo, Jesusa, Lolodencio, for making my day special and memorable. Sige hapon, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Wow, Mia, anong mahambal ko? If there's a will, there's a way. Achieve. Mission accomplished. Grabe, no? Kung tuyoon mo tuod. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. So, congratulations! At least, no? Bisan 5 lang ka mo, pero nasugudan ninyo. Who knows, diba? Magtipon-tipon ka mo liwat. Times 3, times 10, who knows? Ay natin may baluan. But we're very happy that made your birthday very happy also and very memorable. Kanami, no? First time nga nagtililipon ka mo. I'm sure ang ibang dira, luyag man, nga maghambal, kami man. Maupod man kami. Next. Depende na sa imo da Mia. Kado ikaw ginaian nagpanghagad-hagad dira sa ila. Well, anyway, thank you so much. And again, belated happy birthday. Very nice ang mga pictures. Salamat gid. It is now 2:42 in the afternoon. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinuot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World. Balik kita diri sa KLP, kabalik kita sa kahapon lamang program. Ari na ato nga next story from RS8, Dear Tita Regine. Kita mayong hapon sa imo kung sa mga tagpalamati isang KLP. Iniya kasaysayan nga akon isaysay sa imo subong ang kasugpon sa na-hospital si E. Si E amo na iyang husband. Tita sa makagwa na kami sa hospital, ginsugat kami ni Sir J. Kag dito kami nagdiretso sa resort kung sa diin kami nagaobra. Pagabot namon sa balay nga ginatinira namon sa resort, ginsugo ko sa E. Nga idulong na danay sa kusina ang mga pinggan nga gindala ko sa hospital. Ginpati man niya tita. Tita paglumbos ni E, naghibi ako tita. Kay nadumduman ko ang amon bata. Sa sulod sang halos 5 ka adlaw, wala ko makita. Nagapamangkot ako sa kaugalingon ko. Kumusta na ayahan si ER? Tita amo na, no? Ano na ayahan ang sitwasyon niya? Gahibi pa pala kung pabala kung gabi. CER abi hindi nakatulog kung hindi ako ang magkapot sa iya kag patulugon tita. So hindi gina siya katulog. Nag-decide ako nga mahalin na lang tuya sa resort. Kay kung tuya kami, paano ang akong bata? Sinong maobra? Kaya kung ako ang mag-obra tita, hindi man ako ka-focus kay ginapamensar ko ang bata. Tita na mangkot pa si ma'am kung ano ang kulang namon sa hospital. Hambal ko ma'am, ang kulang namon barangay residence. Amo na lang ina. Abi ko tita, buligan na ako. Kay gali hindi man. Tita nagambal ako kay E nga mauli na lang kami kaysa matener tuya. Tita pagkuha ko ka barangay residence certificate. Gindulong na kami sa hospital. Kagindulong sa paradahan ka jeep. Abi ko tita, dulong na kami pauli, hindi man gali. Kinatagan niya ako 500 pesos. Kay ginkumpleto na bakal ang bulong ni E. Kag may bilin pa ako nga sinsilyo. Kay 1K ang ginhatag na para sa bulong. May sobra pa.
Tita, ginabalan ko si ma'am na mabalik kami sa hospital sa June 1. Siling ko, ma'am, ano i-contact ko ikaw? Sabat niya sa akon. Para sa ano pa? Hambal ko para mabalaan niyo ang result. Kag siling ka doktor. Waay, man magsabat tita. Abi ko mabinuligon, kaya mo man na siling sang iban. Gani, kung hindi man tita, paano ko mapaigo ang ginhatag na? Hasta maka-work liwat si E. Paano ang gatas kag kinahanglanon ka bata? Paano ang amon nga pagkaon? Tita, sang mahibalaan sang amon nga barangay official ang natabo. Naghambal sa tita nga ireklamo namon para buligan na kami. Kapira ako maghambal ina sa ila, pero waay gitita. Tapos ginchat ko si ma'am, siling ko sa iya, ma'am, ano buligan nyo kami o hindi? Kaya kung hindi nyo kami pagbuligan, naghambal ang amon barangay official nga pwede namon kamo mareklamo. Kay ma'am, paano amon pagkaon? Kaya hindi ka work si E. Tita, hindi man mabudlay hangpon ang akon nga message sa iya. Pero tita, imbis nga hangpon na, nangakig pa, kag nag-reply. Nga Aris 8, hibalaan mo bala kung sino ang tag-iya sang resort? Si Sir F ang tag-iya. Tuya, ikaw message. About tita. Dumaan muna ako. Para man siya, para mag-decide. Nga kay Sir F pa ako ma-message, kay Tuya Tana. Gasakay sa barko. Tita, waay, ginila kami ginbuligan. Bisan mag-message nga Aris 8, kung pwede, buligan lang namon kamo para hindi na maglawig ang istorya. Waay, gid tita. Tita, ginpamangkot ko man si attorney or sa abogado kung ano mayad nga himuon. Tita, nagsabat si attorney nga waay gid kita kadyati mahimo, kag waay kita ti makuha sa ila, kay waay kamo kalabot 6 months. Ay, so tita, waay gid kami ti mahimo. Kundi, gipabayaan ko na lang tita. Every time nga mawadaan si ER ka gatas, ay dumaano ako tita Regine. Kay waay ako ti mabulan. So tita, hasta na lang danay dya ang akong sulat, ang matinahuron, Aris 8. Si Aris 8, no? Wow, ginahimo ang sumbungan ng bayan, ang KLP. Well, anyway, so after all, kinanlan maging thankful kapag ali kay mamo, kay bisan pa paano, no? Bisan medyo may gamay-gamay lang hawid-hawid, pero at least nagabulig man. Kay ti legally, no? Wala ka mo kalabot sa 6 months. But of course, ang pagbulig is depende na ina sa tao. But kung isipon nato, nagbulig man. Pero amo gid na, nagasugod pa lang kamo sa inyo pagpangabuhi, abi mo bala, damo pa na nga mga hitabo, damo pa na nga mga circumstansya ang inyo nga ma-encounter nga dira gid i-test ang inyo nga patience, i-test ang inyo nga resourcefulness, i-test kung ano kasangkad sang inyo nga paglantaw sa mga bagay-bagay, no? So, rather than mag-worry, rather than nga magreklamo, siguro nimuon na lang naton is try to do something. Find ways. Of course, there is always a way, di ba? Gambal gid si Lord. There is always a way. God will make a way. So, no reason for you to worry, no reason for you to grumble, but I understand your feeling, no? Kung ang imo lang gid man bala ang husband mo lang gid man ang imo nga ginasaligan, kay ti ikaw hindi man ka makahulag-hulag, kay ang imo nga bata amo pasubong ang imo nga focus. So for the meantime, no, ti ang bana mo lang gid, pero ti ang natabo ang bana mo pa mismo, amo to ang nadisgrasya. But sa gihapon, no? There are reasons to be thankful and to be grateful. Like sa gihapon, nag-okay siya, nag-ayo siya, naoperahan siya, nakagawa ka mo sa hospital, kag pwede pagid, no, nga makapanrabaho pagid siya. Makapahuway-huway lang siya, makapanrabaho pagid siya. And ang inyo bata, may nag-take care, samtang nga hindi ka pwede nga take care sa imong bata, kay ti ato ka nag-take care sa imong husband. So many reasons for you to be grateful. So siguro, no, walang tawunta na lang ang mga butang na dapat natin nga pasalamatan. Sa mga butang
nga dapat naton nga reklamuhan or mga butang nga dapat naton nga padalman kag paididan kag palainan naton sang buot. In short, just be positive. Kag ang tanan-tanan nga inibala malabay lang man ni sa aton nga pagpagabuhi sa amo na ang nami dira. Okay? So Aries 8, kaya mo yan. Kaptanay lang ka mo sang imo nga husband and pangamuyo sang todo sa aton nga Ginoo. Thank you so much, Aries 8, for sharing another story diri sa KLP. Mga kabombo, hulaton ko man ang inyong mga istorya nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. Pwede gid nga ma-email nyo na, tapos nyo na ina. Sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat lang and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last reminder sa kay Miss B sa 5th District, I will be waiting for you here tomorrow before 2 o'clock. If you're going to appear, please be here before 2 o'clock sa estasyon sa Bombo Radio. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Si Tuyang Ermitanya, magasunod na, followed by Provincial Jail and ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Siyempre, kita ay liwat kita tomorrow. Good afternoon and God bless.